Олоруоҕуҥ үөрэ-көтө, кыраттан да дьоллоно, кэрэни эрэ ыралана, кэлэр кэмҥэ эрэнэ, дьоҥҥо дьолу баҕара, ситиһии сиэттистин хас ыал аайы, күн аайы. Саҥа күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит! Үтүө сайаҕас сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит, күн сирин кэрэтэ кэрэхсэнэ туруохтун, саҥа күн үөрүүтэ сүргэни көтөхтүн. Саҥа нэдиэлэ аан күн буолар уонна бу сарсыарда саха телевидениетыгар Саҥа күн биэриини иилээн-саҕалаан ыыта кэллибит Дьулус Иванов. Нюргена Батуева биһигини кытта бииргэ буолун тэҥҥэ уһуктун диэн этэбит алтынньы 13 күнэ. Нюргена эппитин курдук аан күн саҥа нэдиэлэ ситиһиини аҕаллын диэн баҕарабыт сэмэйдик. Онтон былыргы сахалар бу күннэргэ хаардьыт күн диэн ааттыыллар эбит. Ол эбэтэр кыс хаар түһүүтүн кинилэр көрсөллөрүн дьэ хаардьыт күн диэн этэллэр. Ый-дьыл оҕуһугар киирэрэ, чаҥыйдаан хотун хотуттан чугаһыыр диэн буолара. Аныгы кэмҥэ бэлиэтииргэ судургу буоллун диэн хаардьыт күнүн бүгүн алтынньы 13 күнүгэр дьэ анаан-минээн ааттыыллар эбит. Онон дьэ хаардьыт күнүнэн. Барыгытын эҕэрдэлиибит. Онтон үүммүт күҥҥэ күммүт дьылбыт туруга хайдаҕый? Сиһилиэ эһиэхэ анаан кэпсиибит. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 7 кыраадыс тымныы, күнүһүн 4, илин эҥэр 8, күнүһүн 4 кыраадыс тымныы, соҕуруу улуустарга 10, күнүһүн 7 кыраадыс тымныы. Бүлүү бөлөх улуустарга 5, күнүһүн 4 кыраадыс тымныы, Өлүөнэ алын тардыытынан 10, күнүһүн 7, арҕаа улуустарга 8, күнүһүн 5 кыраадыс тымныы. Халаман диир улуустарга 15, күнүһүн 9 кыраадыс тымныы, Дьааҥыга 12, күнүһүн 9, хотугулуу-арҕаа улуустарга 10, күнүһүн 6 кыраадыс тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 7 кыраадыс тымныы этэ, салгын баттааһына 760 миллиметргэ тэҥнэһэр. Күн устата куораппытыгар секундаҕа 7 метр түргэннээх тыаллаах буолуо, күн устата сөҥүүтэ суох, күнүһүн 3 градуска диэри тымныйыа. Өссө төгүл чэбдик, үтүө сарданан күндү көрөөччүлэрбит уонна бүгүн бэнидиэнньик күнтэн саҕалаан дьэ бары дьиэ кэргэнинэн түмсэн олорон бүгүн киэһэттэн туох саҕаланары Дьулус? Пам-пам-пам бары күүппүт кэтэспит саҥа сериал. Дун-дун-дун-дун-дун. Ол туһунан биһиги сарсыарда ыалдьыттарбытын кытары кэпсэтиэхпит. Оннуттан үгүс ыалдьыттар бүгүн биһиэхэ кэлиэхтэрэ. Онон 2 чаас устата биһигинниин бииргэ буоларгытыгар үтүө күнү көрсөргүтүгэр ыҥырабыт. Билигин республика сүрүн соннарын болҕойуҥ. Үтүө сарсыарданан эфиргэ сонуннар студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин. Дьокуускай Аллара Бэстээх хайысханан паром сырыытын алтынньы бүтүүтэ тохтотор былааннаахтар күн-дьыл туругун уонна ууга быһыыны-майгыны учуоттаан болдьох уларыйыан сөп. Бу туһунан транспорт министиэристибэтэ иһитиннэрэр. Билигин бу хайысханан паром сырыыта сайыҥҥы болдьоҕунан үлэлиир, уопсайа 13 паром тиийии-таһыы үлэтигэр сылдьар. Оттон биэрэккэ куттал суох буолуутун үрдэтэр сыалтан ГИБДД патрула тэриллэр, сайыҥҥы навигация түмүктэниэр диэри Саха сирин сыанаҕа судаарыстыбаннай кэмитиэтэ быспыт тарыыба оннунан хаалар. Халлаан тымныйдаҕына уонна муус туруутун кэмигэр өҥө төлөбүрэ сезоннааҕы тарыыпка көһүө. Аҕам саастаах дьон үөрэнэн, урбааҥҥа ылсыан сөп, бизнеһи саҕалыыр баҕалаахтары Дьокуускайга урбаан киинигэр 10 хонук уһуйаллар. Онно бочуоттаах сынньалаҥҥа сылдьар 25 киһи талыллан ыҥырыллыбыт. Кинилэр экономика, суот-учуот, аныгы рынок кэмигэр бэйэ дьыалатын тэрийии туһунан билэллэр, көрөллөр, бизнес тэрилтэлэр үлэлэрин билсэллэр уонна үөрэх бүтүүтэ бырайыактарын көмүскүөхтэрэ. Онуоха кыайбыт киһи 105 тыһыынчалыаҕа, салгыы Россиятааҕы түһүмэххэ кыттар кыахтаныа. Даҕатан эттэххэ, пенсиялээх дьону быйыл аан бастакытын федеральнай тосхол иитинэн 25 региоҥҥа, ол иһигэр Саха сиригэр үөрэтэллэр. Ситиһилээх урбааннары кытта көрсүһүүнү тэрийдибит. Ол курдук бэҕэһээ Яннамед диэн клиникаҕа бара сылдьыбыппыт. Светлана Яновна Яковлева көрсүбүтэ уонна дьэ экскурсия көрдөрөн бэйэтин суолун бизнеска хайдах аҕалаабытын кэпсээбитэ. Уонна кэлэр нэдиэлэҕэ эмиэ маннык бэйэбит бизнес-визиттэр тэрийэбит. Ол курдук финансовый вопрос туһунан, маркетинг туһунан кэлэннэр эмиэ спикердэр бэйэлэрин опыттарын кэпсиэхтээхтэр. Мииринэй оройуонун киин балыыһатыгар 62 саҥа үлэһит кэллэ. Ол курдук араас хайысхалаах исписэлиистэр бааллар. Бу нэһилиэнньэҕэ медицина көмөтүн күүһүрдэргэ кэлимник туһалыа. Кадр ахсаанын элбээһинэ олохтоохторго медицина көмөтүн хаачыстыбатын үрдэтиигэ улахан суолталаах буолуо. Манна условията наһаа үчүгэй, балыыһа таһыгар дьиэ биэрдилэр, оҕобор детсад биэрдилэр. Хаҥа үлэлиир специалистарга Мирнинский доктор диэн программа баар эбит. Ол программа иһигэр киирэр 1 мөлүйүөн администрацияттан, Мирнинскай район администрациятыттан 1 мөлүйүөн АЛРОСА биэрэр эбит. Николай Захаров Сахаачча аатынан оҕо спортивнай оскуолатыгар Дьокуускайтан Саха Өрөспүүбүлүкэтин үтүөлээх тренерэ Аркадий Прокопьев Кытай омуга хасым үйэттэн илдьэ кэлбит Цигун уонна Тайцзюань диэн эти-хааны чэбдигирдэр өйү-санааны сааһылыыр гимнастика сүрүн хамсаныыларын көрдөрдө кэпсээтэ. Аркадий Прокопьев бу гимнастикалар киһи этэ-сиинэ чөл буоларыгар, сүрэҕэ үчүгэйдик үлэлииригэр, тымырдара чэбдигирэллэригэр туһалааҕын эттэ. Тренер көрдөрөр хамсаныыларын оҕолор болҕойон кэтээтилэр. Аркадий Прокопьев хас биирдии хамсаныыны быһааран, сөпкө тыынарга, былчыҥнары үлэлэтэргэ сүбэ-ама биэрдэ. Киһи бэйэтин бэйэтэ туругун көннөрүнэн, салайан, энергиятын хамсатан, бэйэтин чөлүгэр түһэринэн эбэтэр күүһүн санаатын нөҥүө күүһүн мунньан, чэбдигирдэн араас ситуациялартан то чэгиэн тахсарыгар аналлаах бу сугун үөрэҕэ. Хас биирдии киһиэхэ бэйэтин ити доруобуйатын көрүнэригэр, психофизическай туругун көрүнэригэр бу олох боростуой уонна дьайыылаах үөрэх диэн саныыбын. Уонна то бэйэм сатыырбынан дьоҥҥо тириэрдээтибин. Бу чааска сонуммут итинник ситиһилээх үлэ-үөрэх күнүн. Аан дойду үрдүнэн бүгүн бэйэни атахтатыы күнэ буолар. Ол аты хайдаҕый? Ол аатыттан киһи бэйэтэ сөбүлүүр дьарыгын дьарыктаныахтаах, киһи сөбүлүүр аһылыгын аһыахтаах, онуттан сарсыардаттан ол сэнэн киһи бэйэтэ сүрэҕэ этэринэн, дууһата ордук хаһытарынан дьарыктаннаҕына, отто киһи бэйэтин сөбүлүүр онно көстөр буолуяныбыт. Онон бэйэҕитин бүгүн атаахтатын хайдах баҕар ньыманнан, кофеталын, эбэтэр таксинан барын бүгүн үлэҕитигэр оннуттан наһаа хары барыман диэн этэбит. Күннээҕи олох сүпсүлгэнигэр киһи бэйэтин туһунан умнан кэбиһэр. Бэйэни таптаабат, сыаналаабат киһи дьону кытары алтыһыыга араас уустуктары көрсөр эбит. Бэйэтин сэнэнэр, эбэтэр атаҕастатар, бэл, баҕа санааларын толорбот диэн уйулҕа үөрэхтээхтэрэ бэлиэтииллэр. Онон тулалыыр эйгэҥ тупсара бэйэҕиттэн саҕаланар. Хас биирдии киһи ис туругун көрүнэ, ыраастана сылдьыахтаах. Сөпкө аһыыртан, утуйартан ураты өссө үчүгэй эмоцияны, астыныы, дуоһуйуу туругун ылыахтаах. Манна хааччах да, быраабыла да суох, дьиҥэ киһиэхэ үөрэригэр, сынньанарыгар бэрт кыра наада. Бэйэҕин хайдах атаахтаргын, маанылыргын сөбүлүүгүнүй? Мин бэйэбэр рамен олобун. Уонна атын араһынайник ас ылааччым. Дьоммун саныыбын, оҕолору кытта кэпсэтэбин, музыкабын истэбин, на фортепиано играю. Вообще паркаҕа холобура биир киһи киирэбин, онно вообще олох атын киһи буолан тахсабын. Уоскуйабын, үөрэбин, сынньанабын. Бэйэлэрин тугу баҕа санааларын өйдүөхтэрин наада дии саныыбын. Дууһалара тугу баҕарарын онно ону оҥоруохха наада. Отон онно вообще сыал-сорук турунуохха иһин, туруорунуохха иһин онно ол ону ситистэххинэ эмиэ үөрэҕин. Любовь к себе миэхэ бэйэҕэр үтүө сыһыан. Онно, наверное, просто принятие, что ты живой человек, бэйэҥ эмоцияҕын кистээбэккэ, тугу санаабыккынан сылдьар. И не строить из себя кого-то другого. Ну, будь человеком живым. Онно күн аайы үөрэҕин, көтөҕүн, табаарыстарын кытта көрсөҕүн, дьиэ кэргэҥҥэр үчүгэй сыһыан, уонна чугас дьонуҥ барыта доруобай буолара миэхэ дьол. Оттон дьиэ, оҕо-уруу эбэтэр наар үлэ түбүгүттэн сынньанан, бэйэҥ соҕотоҕун киинэҕэ, пааркаҕа, кафеҕа сылдьартан толлума. Эккин-сииҥҥин дьарыктыыр спорт саалатыгар, спа-салоҥҥа, массажка тиийдэххинэ, дууһалыын астыныаҥ. Бэйэҕэр бириэмэ анааһын, ис дьиҥҥин ылынаргар, тугу баҕараргын өйдүүргэр көмөлөһүөҕэ. Мин үлэбэр тиийиэхпэр диэри бэйэбин сылаас, минньигэс кофенан күндүлүүрбүн сөбүлүүбүн. Эһиги эмиэ күндү көрөөччүлэр, олохтон өрүү үөрүҥ, бэйэҕитин минньигэһинэн күндүлээн, доҕотторгутун кытары көрсүҥ уонна өрүү үөрэ көтө эрэ сылдьыҥ, олоххо кэрэни эрэ көрүҥ диэн баҕарабын. Наһаа үчүгэй, наһаа үчүгэй. Ити курдук бэйэбитин атаахтатабыт. Бүгүн кыах баар, онно оннук күн. Аха. Билигин сулустар сүбэлэрэ бу нэдиэлэҕэ туох диэн сүбэлииллэр? Хой, бу неделя тургутуу неделята буолар. Үгүс тулууру, дьулууру ирдиэҕэ. Наадаҕын ситиһэргэ дьону кытта кэпсэтэн, тылгар киллэриэххин наада, онон тылгын-өскүн чочуйарга бэлэмнэн. Өрөбүллэр диэки күүтүүлээх сонуну истиэҕиҥ. Оҕус, үп-харчы боппуруостара судургутук быһаарыллыахтара, саҥа саҕахтар арыллыахтара. Ол эрээри күүскэ толкуйданан баран биирдэ хардыылаа, дьиэҕэр-уоккар болҕомтоҕун уур. Игирэлэр, айаҥҥа турунарга табыгастаах күннэр үүннүлэр. Доҕотторгун, аймахтаргын кытары үгүстүк алтыс, санааҕын үллэһин. Өр кэмҥэ үлэлэспит дьыалаҥ түмүгэ дьэ көстүөхчэ буолла. Араак. Бу нэдиэлэҕэ ис туруккун кытта үлэлэһиэххин наада. Саҥа сүүрээннэргэ, соһуччу этиилэргэ сэрэхтээхтик сыһыаннас. Дьон саҥатыгар киирэн биэримэ. Дьиэ кэргэҥҥин кытта бириэмэҕин атаар. Хахай, олоҕуҥ бары эйгэтигэр таһаарыылаах нэдиэлэ, түгэни мүлчү тутума, бэйэҕэр эрэллээх буол. Сылааҕын таһаарарга өрөбүллэр диэки доҕотторгун, аймахтаргын кытта көрүс. Кыыс, ылсыбыт дьыалаҕын ымпыгар-чымпыгар диэри быһаарсыаххын наада, оччоҕуна эрэ күүтүүлээх түмүккэ тиийиэҕиҥ. Бииргэ үлэлиир дьоҥҥор өйөбүл, көмө буол, санааҕын аһаҕастык этэн ис. Ыйааһын, Ис-тас туруккун бөҕөргөтөргө үлэлэс. Сулустар бу нэдиэлэҕэ эн диэкилэр. Соһуччу үөрүүлээх сонун этии киириэн сөп. Сөбүлэстэххинэ, барыстаах буолуоҥ. Скорпион. Үлэҕэр таһаарыылаах нэдиэлэ үүннэ. Ылсыбытыҥ ыпсан иһиэ, онон саарбаҕалаама. Санаабыккын олоххо киллэрэн ис. Хопко-сипкэ киирэн биэримэ. Барыта бэйэҥ илиигэр. Охчут. Киириилээх-тахсыылаах күннэр үүннүлэр, айан аартыга аһыллыаҕа. Тылгар дьону чэпчэкитик киллэриэҥ, биир санаалаахтаргын бэйэҥ тула мунньуоҥ. Үлэ үөһүгэр сылдьан сынньанаргын умнума. Чубуку. Эппиэтинэстээх нэдиэлэ. Күүскэ толкуйданан баран быһаарыныыгын ылын. Саҥа үлэҕэ көһөргө сөптөөх күннэр, дьиэ кэргэҥҥэр ил-эйэ. Чугас дьонуҥ эн болҕомтоҕун күүтэллэр. Күрүлгэн. Саҥа эйгэҕэ холонон көрөргө дьулус. Сөпкө тайаннаххына бары өттүнэн барыстаах буолуоҕа. Соһуччу билсиһии күүтэр. Билиигин-көрүүгүн кэҥэтэргэ дьулус. Балыктар, иэйиинэн толору күннэр үүннүлэр. Дьоҥҥун кытары аһаҕастык кэпсэт. Иирсээн тахсыбатыгар кыһалын. Быыс-арыт булаҥҥын айылҕаҕа тахсан санааҕын сааһыланарыҥ ордук. Күндү доҕоттор, биһиги биллэн турар эмиэ илии тутурдаах кэлэн турабыт. Икки дьоллоох көрөөччүбүтүн Ийэҕэ махтал диэн бу циркаҕа саамай улахан астык киэһэҕэ, кэнсиэркэ билет бэлэхтиэхпит дыҥ-дыҥ-дыҥ-дыҥ олох сотору кэминэн билигин былаана биһиги толкуйдуубут тугун турбутун. Сөп, онон дьэ биһигинниин бииргэ буолуҥ салгыы даҕаны, оннуттан тута ыйыттахпытына эппиэттиирдии бэлэм олорорум диэн көрөөччүлэрбитин ыҥырабыт сөп. Оттон биһиги саҥа күн биэриигэ күннэтэ бу республикабытыгар араас сонуннары, үөрүүлээх, ситиһиилээх сонуннары үллэстэр эбит буоллахпытына, аан дойду үрдүнэн сонуннары эмиэ билиһиннэрэбит. Ол курдук биир идэлээхпит Альбина Тарабукина бу күн тахсар дойдутугар Японияҕа тиийэ сылдьар. Манна саҥа технологиялары дьэ көрдөрөр билиһиннэрэр быыстапкаҕа тиийэ сылдьар. Ону көрүөххэ. Аан дойдутааҕы Экспо быыстапката киһи аймах сайдыытын мэктиэлиир. Манна барыта 158 дойдуттан аныгы технологиянан нэһилиэнньэ хайдах сайдыан сөбүй уонна олоҕун таһымын хайдах үрдэтиэн сөбүй диэн ыйытыкка чопчу хоруйдары биэрбиттэр. Ол курдук, манна кыттар дойдулар бэйэ-бэйэлэрин кытта хардарыта бииргэ үлэлииргэ, доҕордуу уонна дьылабыай сыһыаҥҥа сөбүлэһиилэри түһэрсэллэр. Манна барыта 28 мөлүйүөн киһи сылдьыбыт. Экспо аан дойдутааҕы быыстапката күн тахсар дойдутугар Япония Осака куоратыгар ыытыллар. Киһи сэргиирэ, киһи аймах сөҕүмэр кыаҕа Осака ууга турар оҥоһук арыытыгар бу Экспо быыстапката ыытыллар. Биллэрин курдук Япония сирэ-уота кырыымчык буолан, былыр-былыргаттан саҥа технология көмөтүнэн туһаныллыбыт материалы хаттаан саҥардан иккис тыыннаан сир-уот таһаарынар. Онон Осака Юмасима арыытыгар бу аан дойдутааҕы улахан форум ыытыллар. Экспо сүрүн соруга олох таһымын үрдэтиигэ саҥа технология оруола уонна национальнай өйү-санааны уһугуннарыы, итиэннэ норуот духовнай баайын сөргүтүү. Аан дойдутааҕы форум түһүлгэтигэр Саха Республикатын дьоҕус бөлөҕө сүктэр кыыс уруутун, сиэрин-туомун, саха норуотун үгэһин көрдөрүөҕэ. 10 киһилээх Саха сирин бөлөҕө Кыргызстан Республикатын иһигэр киирсэн, бу улахан тэрээһиҥҥэ кыттар. Япония Осака куоратыттан Альбина Тарабукина. Хас биирдии саҥа телевизионнай сезоҥҥа саҥа күн биэригэ саҥа рубрикалар бар буоллар. Холобур, бу күһүҥҥэттэн Ил Түмэн пресс-сулууспата биһиэхэ нэдиэлэҕэ иккитэ бээтинсэҕэ уонна бэнидиэлинньиккэ парламент илдьитэ диэн таһаарыыны бэлэмниир буолла. Онон билигин бүтүн дойдуга уонна Сахабыт сиригэр киирбит саҥа сокуоннары, буолаары турар уларыйыылары, туруорсуулары билсиэҕиҥ, парламент илдьитин көрүҥ. Үтүө хасырданан күндү көрөөччүлэр. Олох биир сиргэ турбат, бэлиитикэ бириэмэ ирдэбилэ уларыйа турар. Буоларын курдук федеральнай таһымга кириэхтээх уларыйыылартан саҕалыыбын. Госдума пленарнай мунньаҕар дьокутааттар медицина үрдүк үөрэҕин бүтэрбиттэр тус сыаллаах бэлэмнээһиҥҥэ ананалларын уонна үлэ ыстаатыһын тутуһалларын туһунан сокуон барылын бастакы ааҕыыга көрүөхтэрэ. Бу уларытыы Россия доруобуйа харыстабылын тиһигэр кадр тиийбэт кыһалҕатын быһаарыахтаах. Оҕо күүтэр дьахталлар уопсастыбаннай транспорга босхо айанныылларын туруорсаллар. Россия дьокутааттарын бөлөҕө тустаах сокуон барылын Госдумаҕа киллэрдилэр. Санаттахха, президент Владимир Путин оҕо төрөөһүнэ элбииригэр услуобуйаны тэрийии, ийэ буолууну уонна оҕо аймаҕы харыстааһын, дьиэ кэргэн институтун бөҕөргөтүү суолтатын өрүү бэлиэтиир. Онуоха уопсастыбаннай транспорт өҥөтүн тэрийии эрэгийиэннэр боломуочуйаларыгар киирэр. Ол эрээри хайа да субъект ийэ буолаары сылдьар дьахталларга босхо айаны олохтооботох диэн сокуону оҥорооччулар эттилэр. Онтон бэйэбит өрөспүүбүлүкэбитигэр олоҕу-дьаһаҕы сааһылыыр эмиэ элбэх сокуону торумнууллар. Холобурдуур буоллахха, Саха сиригэр улахан суолталаах бырааһынньыктарга арыгы атыытыгар улахан хааччаҕы киллэрэр саҥа сокуон бэлэмнэнэр. Ол курдук, арыгы атыытын бобуу дьоҥҥо-сэргэҕэ суолталаах бэлиэ күннэригэр киириэхтээх. Холобур быһыытынан, оҕо көмүскэлин күнүгэр үүнэр көлүөнэҕэ куттала суох эйгэни олохтуур туһуттан аһыы утах атыыта тохтуо. Маны сэргэ национальнай бырааһынньыкпыт ыһыах аргыта суох барыаҕа. Билии күнэ, онтон да атын тэрээһиннэр бэрээдэктээх эйгэҕэ ааһар буолуохтара. Сокуон барыла Ил Түмэн кэлэр пленарнай мунньаҕар көрүллүөҕэ. Онон өрөспүүбүлүкэ чөл олоххо бэйэ-бэйэҕэ кыһамньылаах буолуу культуратыгар өссө биир улахан хардыыны оҥоруоҕа. Салгыы Ил Түмэн үлэтигэр киирэр буоллахха, тустаах кэмитиэккэ хоту аҕыйах ахсааннаах төрүт норуоттарга булт квоталарын үллэрэр туһунан сокуон барылын дьүүллэстилэр. Сокуону көҕүлээччилэр экология министиэристибэтэ киллэрбит уларытыыларын кытта сөбүлэспэккэ утаран бу кэпсэтиини хаттаан таһаардылар. Мунньах кыттааччылара хотугу омуктар бултуулларыгар көҥүллэнэр сирдэри бу сокуоҥҥа чуолкайдыыр наада диэн биир түмүккэ кэллилэр. Онон бүтэһик быһаарыы ылылла илик. Сокуон барыла салгыы ырытыллыаҕа. Территория традиционного природопользования диэн өйдөбүлгэ бөһүөлэк чэрчитинэн эрэ киирбит бу улуустар элбэхтэр. Ол эбэтэр биһиги аҕыйах ахсааннаах төрүт омук холобура боростуойду эттэххэ бөһүөлэгин эрэ иһигэр бултуур кыахтаах курдук хааччахтааһыннар бааллар. Оччотугар кини нэһилиэгин бу таһыгар таҕыстаҕына, территорията таҕыстаҕына, бөһүөлэк таҕыстаҕына ыстарааптанар кутталлаах. Ол иһин дьэ ити 2009 сыллаах дьаһалы хайдах гынан бэйэбит сокуоннарбытынан сааһылаан биэрэбит диэҥҥэ онно кэпсэтии бара турар. Киин куорат уонна ол таһынааҕы чугас эргин оптуобуһунан сырыы боппуруоһун дьокутааттар хонтуруолга туталлар. Дьокуускай куораттан чугас бөһүөлэктэргэ уонна куорат иһинэн оптуобуһунан айаҥҥа хааччахтааһын тахсыбатын туһугар норуот итэҕэллээхтэрэ бары күүһү уураллар. Бу күннэргэ экономическай, инвестиционнай уонна промышленнай бэлиитикэҕэ кэмитиэт бэрэссэдээтэлэ Павел Петров оробуочай сүбэ мунньаҕы ыытта. Онно ити боппуруоһу сиһилии ырыттылар. Дьокутааттар автобус ахсаана аҕыйаабатыгар, сырыы аччаабатыгар сөптөөх үбүлээһини тобуларга ыҥырар суругу туһааннаах тэрилтэлэргэ ыытыахтара. Нэһилиэнньэни кытары көрсүһүү дьокутааттар сүрүн үлэлэриттэн биирдэстэрэ буолар. Күһүҥҥү сессия кэмигэр норуот итэҕэллээхтэрэ өрөспүүбүлүкэ олохтоохторун кытары тус көрсүһүүлэри тиһигин быспакка ыыталлар. Дьон-сэргэ парламент спикеригэр, сис кэмитиэттэр бэрэссэдээтэллэригэр туруорсар этиитэ элбэх. Холобур, бу ый саҥата Нам сэлиэнньэтигэр таҥара дьиэтин сөргүтүү, ноһуому хомуйар патыаннаах тэрили туһаҕа киллэрии, оттуур ходуһаҕа дьиэни-уоту туттуу, онтон да атын боппуруоһу атах тэпсэн олорон кэпсэттилэр. Бу нэдиэлэҕэ алтынньы 15 күнүгэр олохтоох салайыныы кэмитиэтин бэрэссэдээтэлэ Владимир Прокопьев, алтынньы 17 күнүгэр судаарыстыба тутулугар уонна сокуону оҥорууга сис кэмитиэт бэрэссэдээтэлэ, Ил Түмэн вице-спикерэ Афанасий Владимиров тус көрсүһүүлэрэ буолуоҕа. Мантан ыла өрөспүүбүлүкэ дойду тутаах сокуоннарын, уларыйыыларын сарсыардааҥҥы биэриигэ кэпсиир буолуохпут. Сиһилии илтүмэн.ру сайтка киирэн билсиэххэ сөп. Дьэ күндү көрөөччүлэрбит, парламент илдьитин биһиги хас нэдиэлэ саҕаланыыта бэнидиэнньик күн уонна бээтинсэ күн бу курдук көрдөрөр, сырдатар буолуохпут. Анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын дьиэ кэргэттэригэр көмө салҕанар, ол курдук Аллайыаха улууһун волонтердара Дьокуускай куоракка Сайсары ырыынагар хос уларсан үлэлииллэр, олону көрүөххэ. Костюм для разведчиков, для снайперов. Бу маны буолла биһи июльга саҕалаан тикпиппит и уже алта костюм тигилиннэ. Ойуун диэн бэйэбит ааттаатыбыт. Уонна ото уже үлэҕэ сылдьар передовойга. Аан бастаан байыастар төрөппүттэрэ үс буолан ити 2023 сыллаахха бу үтүө дьыаланы аадырыстаах баһыылканы оҥорууттан саҕалаабыттар. Итиэннэ бу иккис сылларын харыстыыр хаххалыыр сиэккэлэри, көстүүмнэри, онтон да атыны тигэн байыастарга ыыта олороллор. Антидроновай одеяло образеһы маннык оҥорбуппут. Бу маннык тигиллэхтэ. 2,5 на метр полтора одеялобыт барар. Оны бу специально маннык реммут. Оксфорд 600 барар, Оксфорд 200 маннык. И между ними фольма, стеклофольма и синтепон. В 23 году мой сын и сын Сарданы Николаевны Лебедевой, они ушли, подписали контракт и ушли на СВО. И она мне предложила создать, ну, помогать, да, мальчикам нашим с нашего улуса Аллайховского. И я согласилась. Наши земляки начали нам помогать, отправляли, это Оленегорская средняя школа, директор Колесова Варвара Егоровна, учителя, жители поселка Оленегорск. Вот они первые начали нам очень хорошо помогать. У нас есть свой актив в поселке Чокурдах, и мы начали шить антидроновые одеяла, плащи, носилки. Мы начали помогать госпиталям военным. Москва, Владивосток, Хабаровск. С Хабаровским госпиталем, с Дианой Афанасьевной мы работаем очень плотно. И вот на днях мы им отправили гуманитарный груз, где-то 80 килограмм собрали жителей города Якутск, ну, со всей республики, как бы, да, и материальная помощь шла, и приносили жители коляски инвалидные, трости. Аллайыаха улууһун волонтердарын көмөнү оҥорор пууна Дьокуускай куоракка Сайсары ырыынагар баар. Күн бүгүн манна атын оройуоннар эмиэ кыттыыны ылаллар. Ол курдук ким бокуойдааҕынан кэлэн илии атах буолар, сорохтор харчынан, атыттар бородууктанан кыайыы туһугар көмөлөрүн биллэрэллэр. Билигин аҕыс буолан үлэлии сылдьабыт. Атын улуустан кэлэн көмөлөһөллөр Сунтаардар бааллар, Кэбээйилэр бааллар, Муомалар бааллар. Биирдии улуустан биирдии иккилии киһи баар. Чокурдаахтан элбэх оҕо сылдьар. Этэҥҥэ буолан бары тыыннаах, бары төттөрү төннөллөрүн баҕарабыт. Мин оҕом көрбөтөҕүм уже биир сыл буолла. Ол иһин билигин этэҥҥэ барыта үчүгэй буолун кыайыах саныыбыт. Сунтаар улууһуттан төрүттээх билигин Дьокуускай куорат олохтооҕо Галина Иванова түмсүүгэ киирбитэ сыл буолла. Итиэннэ биир да күнү көтүппэккэ манна кэлэн иистэнэр. Түмсүүбүт халаяччыта Брежнева Римма Моисеевна сүрдээх үчүгэй салайааччы. Кини биһигини барыбытын биир сыалга сорукка туруоран, биһиги үлэлиирбитигэр материалынан хааччыйан, биир да күн материалы суох хаалбакка олох үлэлии олоробут. Бу манна аһа маҥнай кэлэрбитигэр мин сетка өрөммүн кыстаабыппыт. Ол кэнниттэн ити сааһыары антидроновай суорҕаннары тигиигэ, плащтары тигиигэ үлэбит күүһэ улам улаатан испитэ. Муоба соболооҕуттан бу биһиэхэ от ыыталлар уонна кытыан ото бу маннык оттору бу маны буоллаҕына биһиги байыастарга биэрэн ыыталыы турабыт. Оҕолорбутугар барыта күүспүтүн уурабыт, айыыларбытыттан көрдөһөбүт, ааттаһабыт уонна эргиллиэхтэрэ, кыайыы биһиэхэ буолуо диэн баҕа санаалаахпыт. Ити курдук хас биирдии оройуоҥҥа көмөнү оҥоруу салҕанар. Ол курдук байыастар этэҥҥэ эргиллэн кэлэллэригэр волонтердар баҕа санааларын, алгыстарын ууран туран күннэтэ көмөҕө кыттыһаллар. Саҥа күҥҥэ Александра Хабытчарова. Күндү көрөөччүлэрбит үтүөнү түстүү, кэрэни кэрэхсии сылдьыаҕыҥ. Оттон бүгүҥҥү биһиги эфирбитигэр эппиппит курдук Айко саҥа сериал туһунан уонна Благодать большого снега диэн Үрүҥ хаар алгыһа диэн бэстибээл буоларбыт туһунан кэпсэтиэхпит. Итиэннэ Чайковский ФЭЦ Якутск опера уонна балет бэстибээлэ буола турар Саха сирин киин куоратыгар. Кимнээх кытталларый, хаһан буоларый, хаһан түмүктэнэрий ол туһунан сиһилии кэпсэтиэхпит. Уонна хомус түмэлэ 35 сыла хомус дьүрүскэн тыаһыгар уйдарыахпыт. Сөп, оннотон бүгүн күҥҥэ бэйэни таахтатар күн, бэйэни күндүлүүр күн диэбиппит, онон дьаһанааларгытын үллэстээриҥ. Сонуну салгыыбын үтүө сарданан. Коммунальнай өҥө төлөбүрүн болдьоҕо ый онус күнүттэн 15 чыһылатыгар көһөн биэриэ. Саҥа бэрээдэк кэлэр сыл кулун тутар ыйыттан күүһүгэр киириэ. Бу туһунан Госдума тутууга уонна дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыбатыгар кэмитиэтин бэрэссэдээтэлин солбуйааччы Александра Аксененко санатта. Онуоха маннык уларытыы гражданнарга табыгастаах буоллун диэн хамнас түһэр болдьоҕор көһөрүлүннэ. Онон кэмигэр төлүүр дьон пиэнитэ ыстарааба суох өҥөнү төлүүр кыахтаныа. Ил Дархан Айсен Николаев Аҕа дойдуну көмүскээччилэри өйүүр сыалтан Саха сирэ Дьоруойдар дойдулара программаны үлэлэтэн саҕалаабыта. Ол курдук анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар ураты болҕомтону ууран, республикаҕа кадры бэлэмнээһиҥҥэ үлэ ыытыллар. Идэ өттүнэн уонна тус сайдыыга кыахтарар ыйар соруктаах программа иитинэн сүүмэрдэммит 25 анал байыаннай дьайыы кыттыылааҕа улуустарынан стажировкаларын бараллар. Программа көмөтүнэн байыастар судаарыстыбаннай уонна муниципальнай былаас уорганнарыгар, Судаарыстыбаннай тэрилтэлэргэ, сүрүн дуоһунастарга ананалларыгар кыаҕы үөскэтэр. Амматтан төрүттээх дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыба үлэһитэ идэлээх Николай Неустроев бу курдук бырайыакка сүүмэрдээһини анал үөрэҕи ааһан, Горнайга ый кэриҥэ стажировкаланыа. Улуус дьоно өйөөн, олорор, үлэлиир условиятын тутатына тэрийэн көрүстүлэр. Үлэ-хамнас аһаа барыта үчүгдүк барар эбит. Бу манна сылдьаммын ис-иһиттэн көрөммүн барытын көрдөхпүнэ тутуу үөтэ барбыт эбит, хайаабыт эбит. Ону көрөммүн вообще сөхтүм. Үлэ үчүгэй эбит диэммин сыаналыым вообще. Айар уустар креативнай индустрия коллеһын преподавателлэрэ сатабылларын көрдөрдүлэр. Уопсай 200-тэн тахса айар үлэ музыка уонна фольклор түмэлигэр турда. Быыстапкаҕа араас киэргэл симэх, ойуулуур-дьүһүннүүр искусство айымньылара баар. Ол иһигэр Абакаяда уонна Байанай коллекция таҥаһа-саба дьон болҕомтотугар турда. Тэрийээччилэр бэлиэтииллэринэн, бу курдук кинилэр биир идэлээхтэрин орто анал үөрэхтээһин 85 сылынан уонна Улуу Кыайыы 80 сыллаах үбүлүөйүнэн эҕэрдэлээбиттэр. Айар устар креативнай индустрия кэллиэһигэр өр сылларга үлэлээбит юбилейдээх биһиги уһуйааччыларбыт холбоһуктаах быыстапкалара буолар. Ол курдук биһиги Саха Республикатын муусукатын, фольклорун түмэлин кытары кыттыһан оҥорор быыстапкабыт. Биһиги оттон бу преподавателлэрбит биир тарбахха баттанар үс баар суох сүтүктээх диэн таптаан ааттыыр уһуйааччыларбыт буолаллар. Кинилэр бу инникигэ хардыы, международнай араас элбэх быыстапкаларга, тэрээһиннэргэ үрдүк көрдөрүүлээх устудьуоннары бэлэмнээбит биһиги уһуйааччыларбыт буолаллар. Бу кыһын ааспыт сыллааҕар лаппа тымныы буолара сабаҕаланар. Бу туһунан күнү-дьылы кэтээн көрөр киин салайааччыта Роман Вильфант иһитиннэрдэ. Ол курдук Россия улахан аҥарыгар ыйдааҕы орто температура хас да сыллааҕы көрдөрүүгэ тэҥнэһиэ, оттон хотугулуу-илин Уһук Илин регионугар нуорматтан намыһах буолара күүтүллэр. Онон быйылгы кыһын дойду Европатааҕы чааһыгар уонна киин итиэннэ соҕуруу регионугар Урал уонна Сибиир федеральнай уокуругар лаппа тымныы буолуо дииллэр. Сарсыардааҥҥы сонуммут итинник күҥҥүт ситиһиилээх буоллун. Чутя хоннарга истебики курдук кыһыммыт олох ыксаана иһэр курдук ти. Онтон биһи хайыктаахпыты бэлэмниэхтээхпит, шүйдүк хүргэбит үтүө булуктаах, көтөҕө лүүп булуктаах, онтон таҥас сап чааһыгар карт көрүнүөхтээхпит. Оттон оннук. Ыналаах, онутан күүскө лиэхтээхпит, онутан тоҥумуох канада. Тоҥор түгэҥҥэ олох тоҥумуоххуна. Кыһын тымныы эрээри дьоллоох дьоҥҥо ичигэс диэн бараммыт оттон кыһыммытын үөрэ-көтө долгуйан туран кэтэһэр буоллахпыт дии. Оттон тыйаатыр киһи күннээҕи эрэйин, буруйун умуннаран, сүрэҕин быарын сымнатар диэн талааннаах драматург Анемподист Иванович Софронов Алампа бэйэтэ маннык диэн этэн турардаах. Онтон биһиги быйылгы сылга Былатын Ойуунускай аатынан Саха тыйаатыра үбүлүөйдээх 100 сылын бэлиэтиир. Онон дьэ Саха театрын историятын туһунан бу түһэ билсиэххэ. Үтүө сарсарданнан күндү көрөөччүлэр. Мин Вера Никифорова диэммин Саха Республикатын аудиовизуальный киинин архивиһабын. Платон Ойуунскай аатынан Саха академическай драма театра саха норуотун уус-уран искусствотын тириэрдэр сүрүн театра буолар. Театр 1925 сыллаахха тэриллэригэр бастакы директоринэн бэйиэт уонна драматург, саха уус-уран литературатын төрүттээччилэртэн биирдэстэрэ Анемподист Иванович Сапронов Алампа буолбута. Онтон режиссерунан Дмитрий Дмитриевич Большев Бүлүү самодеятельнай театрын тэрийээччитэ анаммыта. 1936 сыллаахха профессиональный театр буолан үлэлээбитэ уонча сыл буолбутун кэннэ Москватааҕы Луначарскай аатынан театральный институту бүтэрбит идэлээх артыыстар Матрена Слепцова, Марк Слепцов, Василий Местников уонна да атыттар кэлэн умсугутуулаахтык үлэлээн-хамсаан, дьоһуннаахтык айан-тутан барбыттара. Бастакы идэлээх режиссерунан театр уус-уран салайааччытынан Спиридон Алексеевич Григорьев өр сылларга үлэлээбитэ. Ийэ тылы этигэр хааныгар иҥэриммит улуу маастар буола үүммүтэ. 67 сыллардаахха театр үлэтигэр үрдүк эрдэбиллээх бириэмэ уларыйыытын эрдээхтик көрсөтөлөөбүт Федот Федотович Потапов салайбыта. Кини театр төрүт репертуар оонньууларын туруорбута. Элбэх артыыһы үүннэрбитэ, талааннарын арыйбыта. Театр сайдыытыгар сүҥкэл кылааттарын киллэрбит уһулуччу үтүөлээх артыыстарбытын Искусство земли олоҥхо диэн 1969 сыллаахха документальнай киинэҕэ уһулан хаалларбыт түгэннэриттэн Дмитрий Ходуловы, Виктор Саввины, Лазарь Сергучеву көрөҕүт. 1980 сылтан театр уус-уран салайааччытын Андрей Савич Борисов анаммыта. Биһи көмүс фондубутар харалла сытар Крылатая ладья диэн 1985 сыллаахха Илин Сибиирдээҕи студия Саха театрын туһунан уһулан хаалларбыт киинэ докумена. Онно эһиги көрөҕүт аар-саарга аатырбыт режиссер Андрей Борисов туруорбут Хаарыан хампа күөх кытылым испиктээкилтэн быһа тардыына. Онтон бу түгэҥҥэ көстөр Семен Курилов айымньытынан Ханидо уонна Халирха диэн испиктээкилгэ бэлэмнэнии түгэннэрэ. Саха театр аан дойду таһымыгар тахсыыта Алампа саҕаттан үлэлээбит, олохторун анаабыт артыыстар, режиссердар бука барыларын үтүөлэрэ, өҥөлөрө буолар. Эттэххэ дөбөҥ, 100 сыл устата олохпут төһөлөөх уларыйда, ону кытта театрга төһөлөөх айымньы сыанаҕа турда, төһөлөөх оруол оонньонно. Маннык үтүө кэрэ талааннаах артыыстардаахпытынан норуоттарын кэскилин туһугар ыалдьар, сахалыы төрүттээн, төбөлөөн кэскиллээҕи саныыр, толкуйдуур, бөдөҥ деятеллэрдээхпитинэн сахалар киэн туттабыт. Саха сирин историятын биһигини кытта көрүҥ, үөрэтиҥ, сэргээҥ. Эһиги түгэн кэрэһити көрөн аастыгыт, көрсүөххэ диэри. Күндү доҕоттор, бүгүн киэһэ бары күөх экраммытын иннигэр мустабыт. Тоҕо тоойдоххуна Саха телевидениетыгар саҥа сериал Айко диэн бары күүпүпү кэтэ сүппүтэр. Ол туһунан сиһилии кэпсээбит. Туох туһунан сериалы биһиэхэ айар бөлөх сериал режиссера Ярослав Касьянов уонна Айко ролун толороочу Надежда Осипова ыалдьыттылар. Үтүө сырдан күндү ыалдьыттарбыт. Үтүө сырданан. Үтүө сырданан, дьэ, долгутуулаах түгэнгэ бүгүҥҥүттэн саҕалаан дьэ хаха иһэрэ бүттүүнэ саҥа сериал олох күүттэ кэтэстэ сезону арыйарга дьэ бастакы сериал буолар. Ярослав бастакы дьэ бу режиссер быһыытынан устубут киинэҥ буолар. Аха. Дьэ, студионнар тустарынан. Студионнар тустарынан. Мех басты күлен болар деппитин курдук. Барыта туохха уһуллубута, ким СВФУга уһуллубута. Уонна это мы в феврале Феврале начали. А февральга агалаабыппыт, уонна үс ый уһуллубута. Үс ый курдук, аха. Хас сериялааҕый уонна дьэ 16 сериялаах, онно ким 38 мүнүүтэ хороннаах. Көрөбүт. Ага. Сценарист? Сценарист Октябрина Шестакова. Уже бу бэһис туга була сценария именно сериалга. Атыкырдык манык арыйахпыт хөптө ис хоһоонун сериалбыт студияны хайыллары күнү бай үөрэнэллэр дэбиттер олохтан Атын арааһынай буолла дии. Үөрэх да бар, ону үксүн туох олох ыараханнарын көрсөллөр, ну реально киһи олоҕор бар туохтар, онно именно ону көрсөн хайдах туорууллара диэбит курдук, ону бэйэ-бэйэлэрин өйөөн, көмөлөһөн, доҕордоһуу туһунан, ону бэйэ-бэйэни өйөөһүн туһунан. Таптал да бар, доҕордоһуу да бар ди. Оттон бу оруоллары, артыыстары диэххэ буоллаҕа ди. Бары да оннун судьуоннар буолар буоллаҕа. Хайдах таллыгыты эн бэйэҥ бу режиссер быһыытынан холобура бу оруолга, бу Айко оруолугар Надежда Барсарыйня. Онору көркөдьөөбүтүм Айкону олох биир ый быһа кастингнаабыппыт. Аны Айкобун почти бүтэһигэр булбутум буоллахта. Булан бараммын уговаривайдаабытым. Ону оруолум хадар туох по дьонум хөбүлүөхтэрэ хуоҕайын диэн кастны курдук болбут. Аа, ыарахан оҕус орол дии. Уже съемка хаҕаламмытын курдук. Айко ханна сылдьыбыккын я? Сылы быһа. Хайдах буллулар эйигин диэххэ. Надежда уонна Айкону кэпсээ. Кини хайдаҕый? Шуя атти Айко диэн. Айко талантливая им кыз ди. Ага, бәйте үшөө бай майгылаах кыз боростой мнаҕаас иин баҕайы. Ол эрэн хымнаҕаһын дьоннор тохтор иин аҕай. Ну бәйте бериммет хаһан даҕаны яна барыча кыз уян баҕайы кыз онна. Но онтугатыгар бериннербет. Бәйте күстә ханатын хим бир көдөрөр. Оны бартан сериалга көрөкт. Бэйэҥ тубу киинэ эйгэтигэр игин төһө сыһыаннааххыный, эрдэ ханна эмит уһулла сылдьыбытыҥ дуу? Ты бэйэм эрдэттэн уһуллуохпун баҕарар аҕай этим хэп онно манна. Ол кэнтэн Агикига короткометражный киноҕа уһуллубутум. Ол кэнтэн хөбүлээбитим аҕай. Она кастинг буолар диэн буолбута. Э, туохпун анкетабын ким эрэ ыыппыт этэ. Мин ыыппатах этим анкетабын. Оны хайра киһи ыыппыт этэ, ылбыттар этэ, ыҥырбыттара. Оны ай үөрэ көтө бардаам ньанна. Наһаа үчүгэй. Мин анкетабын эмиэ ыытаарын эрэ баһаалыста. Ханнык кэрдиис кэм көстөрүй бу киинэҕэ? Кыһын саас. Хаһыс сыллар уонна? Да быһыллар диэххэ сөп. Билиҥҥи кэм. Билиҥҥи кэм. Барыта билиҥҥи. Очосторго арый худургу буллаа дии олох. Тухара трибутин ха көрдөбүт. Ту сериалы бартын таҥнын, олох барыта билин тахсаары бэлэм ди, бэлэм. Балайдаҕай көрдүн, бэйэн өбүлээтин. Өбүлэн. Ага. Да, конечно, билин кэлэн баран маны маннык кыныхханаада было, маннык кыныххан, ну, это были мысли после баллар, конечно. Ну, в целом еще он ким артистарбынан доволен. Бар олох ынырык талааннаах олор. Бастакы опыт быһыытынан бэйэҥ ото бу сериал устарга команда үлэтин де Артистар оруолларын хайдах толороллор төһө мөҕү Надежда. Э, хоох вообще. Төһө ыарахан этэй диэн толла. Ох. Үчүгэй это именно ол заранее о кастинга хаятагым де кыйы ду кыйы хоға ду жинано биһи биремебит сериал устарбыт эрти кине курдук наһар читка репетиция хох кэлдин уһуллун диэби курдук ол заранее оннук оҕолор талан бараммын абы кыска яга диэн баран олин ондук барбыты үчү бай түргэн байтык. Ити ыарахан сыанлар көстөн аастылар ди, тетиктыы турарыҥ да буоллун ди. Итинник образка киириигэ ди, турукка киириин хайдах этений? Эбэтэр лук көмөтүнэн таатын ду. Ытаа диэтэ дойду. Ишей чөчүгэ да айнина. Хайдах диэхэ просто ытаа дииллэр ону хорошо диэн баратыгыт. А так бу манна көстүбүт сцена ынырык ыараханнык ытаабытым бутта. Та билигин мин ытаа диэтэхпэ тыгын ду? Бэйэҥ туһунан билиһиннэр, Надежда. Анна үөрэнэҕин? Мин аатым Осипова Надежда диэн бэйэн Мэҥэ Хаҥалас Бүтэйдээх нэһилиэгиттэн төрүттээхпин. Билигин АГИКИга үһүс курска социальный культурный деятельностька үөрэнэбин. Ярослав, оттон эн эмиэ сахалыы сериалларгар элбэхтэ үллэспитин, үллээбитин даҕаны дии. Эн сериалларгын биһиги көрбүт. Ханнык сериал, бары сериалларга үллээбитин бытта? Эн хабартыгар бутах. Мин 2 үрбек киттен доқастан да хамай бастыгы быстыбакка үллээбитим, быстыбат этим диэнгэ. Онтон олох мочтугар үллээбитим. Оператор быһытынан. Оператор быһытынан аха. Онтон билин режиссер. Онтон бу аха бастыгы режиссер быһытынан үллээбит сериалым болар. Онтон дьэ халгы оччотугар үллэһэргэ та кыах бар киһи устуохха хөбөбиттен хана. Обязательно. Саха көрөөччүтэ тугу мандык хайырый сериалга бағарарый көрөрүй? А? Дыг-дыг-дыг. Бәтин көрөн бағарара ол. Да? Бәйтин уркуту. Ханны көрө түгәнгә бәй. Любой зритель бәтин сравнивайдан бағарар де. Геройдары кытта. Өчө биһис тужон ну жыбыт керекемнер битин ханы битта. Аха. Ытыбыт ту үере битту. Ыты кыттаган үере кыттаган барда бар болу. Аха чүйде. Аха, онутон хайдагы жиң олохтон ең болары болу да хим бир бал булла ден дуктуген. Антон аны уже сценаристтан ыйды ханада ха. Антон хим бир ыңгырык бутан ыгыска чогон. Октеттан ыйытар. Маннык сценарийы катар олох быһаччы үлелир болла ди режиссер олох иккен тандем болохтарын нада. Аха. Себеләһәгин ыйытагын манарай маннык кындыка инде хайдагы инде. Антон Надежда ити холобра канны кара сына угулларгар олох аддеттен белемненен барагынду хайда хатени үле өттүн эттакка. Атаха. Эрдеттен белемненен. Ата хамай холора устук эбетер олох хамай устук сына бар этеду эбетер. Хамай эрдеттен белемненен хава утсанамдар. Ол олох уопсайынан нехиле биле кастаганы дубль режиссер олох кыгыран бары нербинден до олох. Хамай бастыгы сына да утуду. Хамай бастыгы съемочный кең олох раханада. Тонду кыгырбатагым мөкпөтөгүм. Жөннеден тураммыт көрөчүлөр битин кийине көрөргөн ырыкка. Айко сериалы чебайты кедер көрүн. Бүгүн киэһэ 9 чаастан сонуннар кэллэртэн биһиги көрүөхпүт. Мактал эһиги бар болуңута бүгүн биһиги сериал көрүөхпүт, хыналыахпыт, онтон айар үлэҕэтигэр ситиһини баҕарабыт. Мактал, эйэхэ мактал гын буккутугар. Мактанабыт. Жероннон күндү көрөөчүлөр бит мантан киэһэ жетээҕи үлэни үмүрүтэн чүй бай де биһиги сөбүлүүр үгэспитинэн бу саха сериалларын Айко сериалы бүгүн киэһэ олох көрөргүтүгэр ыңырабыт. Онтон хассын ханааларгытын хуриярын биһигиан симитер куярытимитигер онтон үллестиэхпит эмиэ хайдара ырытыахпыт опсынан көрүөхпүт бары биирге. Сөп, жәнеден тураммыт төрөппүт оҕотун имериен сыллаан ылла маннык арастаан таптыырын, атаахтытарын көрөн киһитин үөрэрге. Биллэн турар үөрэ, оҕоҕо даҕаны үчүгэй. Оннотон билигин бээ эһэ оҕолор эмиэ, дьоллоох оҕолор эмиэ элбэхтэр. Ди онон дьэ билигин Нюргиана Романова бу эбээ эһэ оҕолоругар дьэ бу мактанан тураннар тугу этэллэрин көрүөххэ. Мен эбээлээх уонна эһээлээх улааппытым. Икки эбээм уонна биир эһээбин. Бэм отто оҕор дэхпинэ билэр этим. Онтон оҕо сылдьан кинилэр биһини бүөбэйдээн, аһатан сиэтэн, олбуордарыр оонньотон үчүгэй баа оҕо саас ааспыта. Мин олох төрөхпүттэн эбээ оҕотобун, төрөхпүттэн эбээҕэ иитиллибитим, эбээ миигин дириҥ өйүнэн, дириҥ муудараска, туохха барытыгар үчүгэйгэ үөрэппитэ, ол иһин эбээбэр наһаа махтанабын. Холобура бу күннээҕи олохпор эбээм ииппитин, эбээм эппитин туһанабын. Ол иһин эбээбэр наһаа махтанабын. Хаастаах көлүөнэ үтүө махталбыт үрдүк, улахан. Инникибитин өттүн барыбытын оҥорон биэрдэхтэрэ дьиэттэн биһиэхэ бу күн баччааҥҥы кинилэр баар буоланнар үлэлээх, хамнастаах дьиэ уоттарынан олоробут. Оннук курдук Союһу кыайаннар, улахан сэриини кыайаннар, улахан коллектив организована, улахан общественный син оҥороннор, ол онтон бу союз өттүттэн бу билиҥҥээҥҥи биһиги кинилэр туохтарын туттаммыт, политикаларын туохтарын ыламмыт, үтүөлэрин ыламмыт күн баччааҥҥы эмиэ общественный син өттүтүгэр эмиэ урукку курдук эмиэ дьону түмэн хайаан. Тэ инники көлүөнэлэр битэр, өбүгэлэр битэр улахан үрдүк махталлаахпыт, ытыктыыбыт. Тэ онно бар саастаах дьоммутугар, бар дьоммутугар барыларыгар чөл олоҕу, доруобуйаны, ытыктыаҕайын, кинилэр баар буоламмыт биһиги билигин бу тыына хамсыһыртахпыт. Оҕо сааһым куруутун эбээм кытта ааспыта. Эбээ оҕотоҕум диэххэ. Эбээм Зыкова Федора Филипповна миигин кыра эрдэхпиттэн бүөбэйдээн улаатыннарбыта. Гимназияҕа үөрэнэр сылларбар наар куруутун үөрэххэр кыһалын диир этэ. Олох дьиэбэр тугу да гыммат этим, наар үөрэнэн тахсар этим. Оннук студент буоларбар кини эмиэ улахан туохтаах олугун уурбута. Мин эбээбэр эбээбэр эһээбэр махтанан тоҕо диэххэ тох эрэ буоллана нар мигин көмөлөһөллөр. Мин эбээм эһээм эбээбин Октя диэн ааттаах уонна эһээм Василий. Мин кинилэр наһаа таптыыбын, кинилэр миигин эмиэ. Мин бэйэм буоллар икки уол оҕолоохпун, икки өттүбүтүттэн, мин да өттүбүттэн, кэргэним да өттүттэн бастакы сиэннэр буллаҕа дии. Ол иһин эбээлээх эһээлэрбит икки өттүттэн наһаа үчүгэй поддержка. Оҕолорум буоллар истиҥ тапталга улаатан эрэлэриттэн наһаа үөрэбин. Иитии чааһа буоллун, үөрэх чааһа буоллун, оҕону даже оскуолаҕа таһыы буоллун, ол төрөппүттэргэ наһаа улахан көмө буолар. Сэ биһи олохпутун биэһин бырыһыан кинилэр чэпчэтэн олороллор диэххэ наада. Мин эбээм уонна эһээм Бэтэйдиэххэ олороллор. Эһээҕэ мин көмөлөһөбүн ньиэри аһатарга. Ону сибиинньэ. Бэтэйдиэххэ дьиэ кыыллара бааллар. Эбээҕэ мин көмөлөһөбүн бэрэски оҥорорго. Эһээбэр уонна эбээбэр привет диибин. Күндү көрөөччүлэрбит, быйыл ахсыс төгүлүн норуоттар иккардыларынааҕы Үрүҥ хаар алгыһа Благодать большого снега диэн улахан фестиваль күн хассыҥҥаттан саҕаланаары турар. Бу фестиваль туһунан кэпсэтэбит. Ол курдук Саха народнай суруйааччыта, Саха, Республи... Саха Һэрин суруйааччыларын сойууһун бэрэссэдээтэлэ Наталья Ивановна Харлампьева бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр. Үтүө сардан Наталья Ивановна, дьэ, ахсыс норуоттар иккардыларынааҕы үрүҥ хаар алгыһа хоһоон бэстибээлэ дии. Араас дойдуттан, үгүс дойдуттан күүтэҕит, хантан? Ото биһи быйыл ахсыс төгүлүн ыытабыт. Икки сылга биирдэ буолар фестиваль. Ону 12 ыалдьыттаах буолабыт. Оннук эрдэ быһыллан хаалбыта, онтон ордук уйбаппыт даҕаны диэн этиэххэ наада. Ону быйыл географиябыт олус киэҥ. Кытайтан икки улахан поэт кэлэн иһэллэр. Ван Чжао уонна Цао Шуй диэн Кытайга киэҥник биллэр тылбаасчыттар, поэттар. Астер Базилио диэн Бразилияттан тиийэн кэлэн иһэр. Ыраах иртэн өссө биир олох этэргэ дылы урут хаһан даҕаны биһиэхэ арааһа саха сиригэр атаҕын укпатах омук буолуо. Ирактан Али Аль-Шалах диэн эмиэ араб поэта кэлэн иһэр. Бу бэйэтин дойдутугар үрдүктүк сыаналанар уонна эмиэ аан дойду таһымнаах улахан поэзия фестивалын ыытар киһи. Ану Костя диэн Монголия поэта кыыс кини билигин литературнай институкка үөрэнэ сылдьар. Инньэ гынан чугастан Москваттан кэлэр. Ону таһынан Россия делегацията Иван Ирпылев диэн кини халайан илдьэ кэлэр. Бу Россия суруйааччыларын союһун секретарэ уонна Вадим Терехин, Владислав Куприянов диэн эмиэ улахан нуучча поэттара, кинилэр эмиэ тылбаасчыт быһыытынан уонна бу омук, омук поэттарын кытта көрсүһүүлэри тэрийэр дьон быһыытынан киэҥник биллэллэр. Уонна биир саамай күндү ыалдьыппыт Казахстантан айаннаан иһэр бу Улугбек Издаулет. Кини оттон дьиҥинэн олох ыраатта, хэттэ оны сыллар бүтүүлэригэр кини Ньургун Боотур хахалы тылбаастырга ылса сылдьыбыта. Онтон Советский Союз эстэн хаалар, биллэн турар ол дьыала тохтуур. Онно бу икки сыллааҕыта ону хос ылсан биһиги Ньургун Боотурбутун сахалыы тан казах тылыгар тылбаастыы сылдьар улахан поэт, бэйэтин дойдутугар биллэр киһи уонна оттон балай да өр Казахстан суруйааччыларын союһун салайбыта. Оннуттан татаардара суох хайдах да табыллыбаппыт. Икки татаар ыалдьыттаахпыт, биирдэрэ поэт, биирдэрэ прозаик. Татаар, татаар суруйааччыларын союһун кытта уопсайынан кытаанах бигэ сибээстээхпит, антологияларын атастаһабыт, бэйэ-бэйэбитин тылбаастаһабыт, ыалдьыттаһабыт. Инньэ гынан ити курдук ыалдьыттар биһиэхэ кэлэн иһэллэр. Уонна оттон биллэн турар бу фестиваль Семен Петрович Данилов саха народнай поэта кини аатын ааттаан туран ыытыллар. Ону бу строката эрэ хоһоонтон кини хоһоонун строкалара бу фестиваль аата буолбутуттан эрэ буолбатах. Кини хоһоонугар мин хаары таптыыбын, хаарынан суунабын, Үрүҥ хаар алгыһын сүрэхпэр бигиибин диэн ити нууччалыы тылбааһа «Благодать большого снега». Я от снега не бегу, я родился на снегу, на меня струилось с неба благодать большого снега диэнинэн эрэ хайда эрэ итинэн эрэ бу Семен Петровичка сыһыаннаах курдук буолан хаалар хаалбыт курдук өйдүөхтэрин сөп. Оннук буолбатах. Семен Петрович өр сылларга 17 сыл Саха сирин суруйааччыларын союһун халайан кэлбитэ. Ол халайбыт кэмигэр кини саха литературатын, саха поэзиятын үрдээх үрдүк таһымҥа таһаарбыта. Хайдах диэтэххэ, кини Ньургун Боотурун училы тылбаастаппыта. Кини тэрээһининэн, кини туруорсуутунан ол оҕо буоллар биһи бүгүн ЮНЕСКО таһымыгар баарбыт диэн этэрбит саарбах буолуо этэ. Итини таһынан реабилитация кэнниттэн Алексей Кулаковскай, Алампа, Платон Ойунскай айымньыларын училы тылбаастаналларын эмиэ тэрийбитэ. Уонна оттон манна республикаҕа сүрдээх элбэх бэйэтин доҕотторун, татаардары, казахтары, калмыктары, суруйааччылары аҕалан улахан күннэри ыытан турардаах. Уонна 75 сыллаахха буолбут күнү сорохтор өйдүүллэрэ буолуо, онно нуучча литературатын уонна культуратын күнүгэр Михалков бэйэтинэн бу улахан делегацияны халайан кэлэ сылдьыбыта. Инньэ гынан бу фестиваль Саха сирин суруйааччыларын союһа Семен Петрович Данилов үтүө үгэстэрин салгыыр курдук биһиги ылынабыт уонна ол курдук тэрийэбит. Хассыҥҥаттан хаҕаланар Сэргэлээх уоттара култуура киинигэр уонна дьэ быйыл ити Прон Даниловтаах дойдуларыгар мытаахха бараары сылдьаҕыт. Уопсайынан арааһа кыратык көмөлөһөр тэрийсэр дьон туһунан этиэхтээхпин быһыылаах. Быйылгы фестивали өйөөн, бүтүннүү үбүлээн кэлэр көлүөнэлэр фондалара биһиэхэ улаханнык көмөлөстө. Онтон университет бастакыттан өйөөбүтэ уонна биллэн турар биһиги культура министерствота, правительствобыт эмиэ бу фестивали сөпкө өйдөөн улаханнык өйөөн кэллэ бу сылларга. Хассын 6 чаастан Сэргэлээх уоттарыгар фестиваль аһыллыыта буоллар, киирии босхо аан аһаҕас. Онньа гынан куорат олохтоохторун поэзияны таптааччылары бу улахан түһүлгэҕэ кэлэн кытталларыгар ыҥырыам этэ. Онтон өйүүн Мытаахха тахсабыт. Биллэн турар, онно бу Семен Петрович төрөөбүт дойдутугар. Уонна мытаахтар, горнайдар уопсайынан литератураны, поэзияны улаханнык өйүүр улуус буолар. Инньэ гынан кинилэргэ биһиги ыалдьыттары этэргэ дылы куттаммакка, кыбыстыбакка таһаарабыт. Өйүүн буоллаҕына, дьэ бу тэҥҥэ бииргэ атастаһан үлэлиибит биир көстүүтэ Хабаланды Батыр диэн казахтар эпостара хахалы тылбаастанан турар. Ол үлэни бу өр сылларга Александр Николаевич Жирков халайан ыытта. Ону кытта кыттыһан биһиги бу эпос презентациятын ыытыахпыт. Онно биллэн турар бу дьэ Улугбек Издаулет биһиги эпоспытын, биһиги олоҥхобутун хайдах тылбааста сылдьарын туһунан кэпсэтии буолуо. Бу ыалдьыттар бары оттон халлаантан түһэн кэлбит дьон буолбатахтар. Кинилэр үксүлэрэ сурунаал, хаһыат главнай редактордара, бэйэлэрэ ыытар фестиваллаахтар. Ол аата инники үлэ туһунан кэпсэтии, ол аата инники тылбаастаһыы, баҕар кыалыннаҕына кинигэ тахсыытын туһунан кэпсэтиилэр бу фестивальга буолуохтара. Норуот алтыһыыта, бэйэ-бэйэни кытары доҕордоһуу сыһыан олох ситимнээхтик олохтонор. Оттон биһиги поэттарбыт билигин холобура нуучча да тылыгар тылбаастанар туһугар омук тылын туһунан этэ да барыллыбат. Бэйэлэрэ туруннахтарына, бэйэлэрэ баҕардахтарына, бэйэлэрэ үлэлээтэхтэринэ эрэ ол кыаллар дьыала буолан турар. Государство билигин ити тылбааһынан улаханнык дьарыктана илик. Инньэ гынан бу фестиваль поэттар алтыһалларыгар, бэйэ-бэйэлэрин кытта кэпсэтиһэллэригэр, доҕордоһоллоругар киһи киһини кытта оттон кэпсэтэн билсэр буоллаҕа дии. Онтон поэттар өссө хас да төгүл ол кэпсэтиигэ улахан суолта уурар буоллахтара дии. Инньэ гынан мин санаабар бу биһиги ыытар фестивальбыт үтүө түмүктээҕин быһылларга көрдөрбүтэ уонна өссө даҕаны көрдөрүө диэммин эрэнэбин. Сөп. Онон атын алтынньы 14 күнүгэр киэһэ 6 чаастан Эргилээ утары культура кинигэр кииритэ көҥүл ким баҕар тиийэн көрүөн. Кэлин көрүҥ уонна 16 чыһылаҕа Национальная библиотека историческай саалатыгар эмиэ ыҥырабын. Ыҥырабыт диэн. Наталья Ивановнаҕа махтанабыт. Уонна үтүө үгэс өссө даҕаны үйэлээх уонна ситимнээх буоларыгар баҕарабыт. Онон дьэ күндү көрөөччүлэрбит, күн хассын Сэргэлээх уоттара култуура киинигэр киэһэ 6 чаастан Благодать большого снега кэлиҥ сылдьык. Кэтэһэр күммүт кэрэ буоллун, куппут-сүрбүт бөҕө буоллун, алаһа дьиэбит алгыһынан туоллун, үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит. Үтүө сайҕа сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит, салҕыы дьэ биһиги иккис чааспытыгар, саҥа чааспытыгар билиэти күктэннибит уонна бу чааска дьэ биһиги көрөөччүлэрбитигэр анаан-минээн билиэти оонньотобут дьэ ийэҕэ махтал диэн ийэ күнүн көрсө кэнсиэркэ Бары кыттабыт, өскөтүн сүүйдэхпитинэ, биллэн турар, ийэбитигэр бэлэх быһыытынан уунарбытыгар, бэлэхтиирбитигэр астык буолуоҕа. Бу саха циркатыгар сүрдээх үчүгэй цирковой уонна цирка-концерт, это цирковой концерт диэн буолар буоллаҕа дии, эмиэ биир эмиэ чаҕылхай астык кэлэн иһэр ийэлэр күннэригэр анаан күн доҕоттор. Онон ийэни таптыаҕыҥ, ийэҕэ махтаныаҕыҥ диэн этэбит уонна баҕарабыт. Олох сотору кэминэн ыйытыахпыт, онон сэлэпсэҕитин чугас тутун. Алтынньы 13 күнэ бэнидиэнньик күн буолар уонна бу нэдиэлэҕэ оҕолорго аналлаах Тооку бэстибээлэ буолаары турар. Онон дьэ күндү төрөппүттэр, ийэлэр, аҕалар, эбээлэр, эһээлэр оҕолоргутун сиэппитинэн Тооку фестивальга үлэ кварталыгар бастакы күн буолуоҕа. Алтынньы 16 күнүгэр, онтон алтынньы 18 күнүгэр Дохсун спорт комплексыгар. Вот, ол онно дьэ Лаһаккабыт улаатар. Араас квест, оонньуулар, кэнсиэттэр оҕолорбутугар аналлаах сахалыы тыллаах ойулук оттон өссө даҕаны элбээн иһэригэр аналлаах бэртээхэй тэрээһини көтүппэккэ сылдьаргытыгар диэн эрдэттэн сэрэтэбит уонна ыҥырабыт. Уонна токо эмиэ баар буолуоҕа. Онон дьэ күүтэбит, кэтэһэбит. Онто биир бастакынан биһиэхэ эмиэ сырдатыахпыт, кэпсиэхпит, хайаан даҕаны биһиги биэриибитигэр. Аха, дьэни диэн тураммыт саҥа чааска күн-дьыл туруга. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн күнүс уонна илин эҥэр 4 кыраадыс тымныы, соҕуруу улуустарга 7, Бүлүү бөлөх улуустарга 4, Өлүөнэ алын тардыытынан 7, арҕаа улуустарга 5 кыраадыс тымныы, Халаман Дигир уонна Дьааҥыга 9 кыраадыс тымныы, хотугуларга улуустарга 6 кыраадыс. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 7 кыраадыс тымныы этэ, салгын баттааһына 760 миллиметргэ тэҥнэһэр. Күн устата куораппытыгар сөҥүүтэ суох, тыал сөкүүндэҕэ 7 метрэ түргэннээх буолуо. Күнүһүн 3 кыраадыс тымныы киин куоракка. Хубучааска Чайковский фест Якутск опера балет фестивалин тула биһиги ыалдьыппытын кытары кэпсэтиэхпит уонна Дьүрүһүй хомуһум диэн хомус түмэлэ үбүлүйдээх 35 сылынан эмиэ кэлэн ыалдьыттыахтара. Билигин Саха сирэ информационнай биэрии сарсыардааҥы таһаарытын болҕойуҥ. Үтүө сарсыарданан эфиргэ сонуннар студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин. Дьокуускай Аллара Бэстээх хайысханан паром сырыытын алтынньы бүтүүтэ тохтотор былааннаахтар күн-дьыл туругун уонна ууга быһыыны-майгыны учуоттаан болдьох уларыйыан сөп. Бу туһунан тырааныспар министиэристибэтэ иһитиннэрэр. Билигин бу хайысханан паром сырыыта сайыҥҥы болдьоҕунан үлэлиир, уопсайа 13 паром тиийии-таһыы үлэтигэр сылдьар. Оттон биэрэккэ куттал суох буолуутун үрдэтэр сыалтан ГИБДД патрула тэриллэр, сайыҥҥы навигация түмүктэниэр диэри Саха сирин сыанаҕа судаарыстыбаннай кэмитиэтэ быспыт тарыыба оннунан хаалар. Халлаан тымныйдаҕына уонна муус туруутун кэмигэр өҥө төлөбүрэ сезоннааҕы тарыыпка көһүө. Аҕам саастаах дьон үөрэнэн, урбааҥҥа ылсыан сөп, бизнеһи саҕалыыр баҕалаахтары Дьокуускайга урбаан киинигэр уон хонук уһуйаллар. Онно бочуоттаах сынньалаҥҥа сылдьар 25 киһи талыллан ыҥырыллыбыт. Кинилэр экономика, суот-учуот, аныгы рынок кэмигэр бэйэ дьыалатын тэрийии туһунан билэллэр, көрөллөр, бизнес тэрилтэлэр үлэлэрин билсэллэр уонна үөрэх бүтүүтэ бырайыактарын көмүскүөхтэрэ. Онуоха кыайбыт киһи 105 тыһыынчалыаҕа, салгыы Россиятааҕы түһүмэххэ кыттар кыахтаныа. Даҕатан эттэххэ, пенсиялээх дьону быйыл аан бастакытын федеральнай тосхол иитинэн 25 региоҥҥа, ол иһигэр Саха сиригэр үөрэтэллэр. Ситиһилээх урбааннары кытта көрсүһүүнү тэрийдибит. Ол курдук бэҕэһээ Яннамед диэн клиникаҕа бара сылдьыбыппыт. Светлана Яновна Яковлева көрсүбүтэ уонна дьэ экскурсия көрдөрөн бэйэтин суолун бизнеска хайдах аҕалаабытын кэпсээбитэ. Уонна кэлэр нэдиэлэҕэ эмиэ маннык бэйэбит бизнес-визиттэр тэрийэбит. Ол курдук финансовый вопрос туһунан, маркетинг туһунан кэлэннэр эмиэ спикердэр бэйэлэрин опыттарын кэпсиэхтээхтэр. Мииринэй оройуонун киин балыыһатыгар 62 саҥа үлэһит кэллэ. Ол курдук араас хайысхалаах исписэлиистэр бааллар. Бу нэһилиэнньэҕэ медицина көмөтүн күүһүрдэргэ кэлимник туһалыа. Кадр ахсаанын элбээһинэ олохтоохторго медицина көмөтүн хаачыстыбатын үрдэтиигэ улахан суолталаах буолуо. Манна условията наһаа үчүгэй, балыыһа таһыгар дьиэ биэрдилэр, оҕобор детсад биэрдилэр. Хаҥа үлэлиир специалистарга Мирнинский доктор диэн программа баар эбит. Ол программа иһигэр киирэр 1 мөлүйүөн администрацияттан, Мирнинскай оройуон администрациятыттан 1 мөлүйүөн АЛРОСА биэрэр эбит. Николай Захаров Сахаачча аатынан оҕо спортивнай оскуолатыгар Дьокуускайтан Саха Өрөспүүбүлүкэтин үтүөлээх тренерэ Аркадий Прокопьев Кытай омуга хас эмэ үйэттэн илдьэ кэлбит Цигун уонна Тайцзюань диэн эти-хааны чэбдигирдэр өйү-санааны сааһылыыр гимнастика сүрүн хамсаныыларын көрдөрдө кэпсээтэ. Аркадий Прокопьев бу гимнастикалар киһи этэ-сиинэ чөл буоларыгар, сүрэҕэ үчүгэйдик үлэлииригэр, тымырдара чэбдигирэллэригэр туһалааҕын эттэ. Тренер көрдөрөр хамсаныыларын оҕолор болҕойон кэтээтилэр. Аркадий Прокопьев хас биирдии хамсаныыны быһааран, сөпкө тыынарга, былчыҥнары үлэлэтэргэ сүбэ-ама биэрдэ. Киһи бэйэтин бэйэтэ туругун көннөрүнэн, салайан, энергиятын хамсатан, бэйэтин чөлүгэр түһэринэн эбэтэр күүһүн санаатын нөҥүө күүһүн мунньаан, чэбдигирдэн араас ситуациялартан то чэгиэн тахсарыгар аналлаах бу сүгүн үөрэҕэ. Хас биирдии киһиэхэ бэйэтин ити доруобуйатын көрүнэригэр, психофизическай туругун көрүнэригэр бу олох боростуой уонна дьайыылаах үөрэх диэн саныыбын. Уонна то бэйэм сатыырбынан дьоҥҥо тириэрдээтибин. Бу чааска сонуммут итинник ситиһилээх үлэ-үөрэх күнүн. Күндү доҕоттор, сэлипсэбитин ылабыт биһиги нүөмэрбитигэр уонна хоруйдуубут ыйытыы судургу бириспит улахан икки билет ийэҕэ махтал спектакльгэ буолбатах кэнсиэргэ күн доҕоттор тэҥҥэ тиэҥҥэ тыллаһын сүргэҕитин көтөҕүн ырыа олохпут аргыһа ыллаатахха ыарахан да чэпчиир диэн этэллэр. Ыйытыыбыт бу курдук буолар. Тыҥ-дыҥ-дыҥ-дыҥ-дыҥ. Тааһы алдьаппакка курдат сылдьар баар үһү. Тааһы алдьаппакка курдат сылдьар баар үһү. Тугуй суруйуҥ. Таабырын таайытын биир бастакынан сөпкө суруйбут көрөөччүбүтүгэр биһигэрийэн тиийиэхпит. Онтон истиҥ эҕэрдэҕин уонна хоруйгун быһа эпииргэ этээр. Сөп дьэ, эппиттии олоруҥ, көрөөччүлэрбит. Оттон биһиги саҥа күн биэриигэ хас бэнидиэнньик уонна бээтинсэ ахсын парламент илдьитин көрөр буолуохпут. Ол курдук бүтүн дойдуга, Арассыыйаҕа, бу биһиги дойдубутугар сокуоҥҥа уларыйыылары, киирэр турар уларыйыылары, туруорсуулары билигин парламент илдьитигэр көрүөххэ. Үтүө хасырданан күндү көрөөччүлэр. Олох биир сиргэ турбат, бэлиитикэ бириэмэ ирдэбилэ уларыйа турар. Буоларын курдук федеральнай таһымга кириэхтээх уларыйыылартан саҕалыыбын. Госдума пленарнай мунньаҕар дьокутааттар медицина үрдүк үөрэҕин бүтэрбиттэр тус сыаллаах бэлэмнээһиҥҥэ ананалларын уонна үлэ ыстаатыһын тутуһалларын туһунан сокуон барылын бастакы ааҕыыга көрүөхтэрэ. Бу уларытыы Россия доруобуйа харыстабылын тиһигэр кадр тиийбэт кыһалҕатын быһаарыахтаах. Оҕо күүтэр дьахталлар уопсастыбаннай транспорга босхо айанныылларын туруорсаллар. Россия дьокутааттарын бөлөҕө тустаах сокуон барылын Госдумаҕа киллэрдилэр. Санаттахха, президент Владимир Путин оҕо төрөөһүнэ элбииригэр услуобуйаны тэрийии, ийэ буолууну уонна оҕо аймаҕы харыстааһын, дьиэ кэргэн институтун бөҕөргөтүү суолтатын өрүү бэлиэтиир. Онуоха уопсастыбаннай транспорт өҥөтүн тэрийии эрэгийиэннэр боломуочуйаларыгар киирэр. Ол эрээри хайа да субъект ийэ буолаары сылдьар дьахталларга босхо айаны олохтооботох диэн сокуону оҥорооччулар эттилэр. Онтон бэйэбит өрөспүүбүлүкэбитигэр олоҕу-дьаһаҕы сааһылыыр эмиэ элбэх сокуону торумнууллар. Холобурдуур буоллахха, Саха сиригэр улахан суолталаах бырааһынньыктарга арыгы атыытыгар улахан хааччаҕы киллэрэр саҥа сокуон бэлэмнэнэр. Ол курдук, арыгы атыытын бобуу дьоҥҥо-сэргэҕэ суолталаах бэлиэ күннэригэр киириэхтээх. Холобур быһыытынан, оҕо көмүскэлин күнүгэр үүнэр көлүөнэҕэ куттала суох эйгэни олохтуур туһуттан аһыы утах атыыта тохтуо. Маны сэргэ национальнай бырааһынньыкпыт ыһыах аргыта суох барыаҕа. Билии күнэ, онтон да атын тэрээһиннэр бэрээдэктээх эйгэҕэ ааһар буолуохтара. Сокуон барыла Ил Түмэн кэлэр пленарнай мунньаҕар көрүллүөҕэ. Онон өрөспүүбүлүкэ чөл олоххо бэйэ-бэйэҕэ кыһамньылаах буолуу культуратыгар өссө биир улахан хардыыны оҥоруоҕа. Салгыы Ил Түмэн үлэтигэр киирэр буоллахха, тустаах кэмитиэккэ хоту аҕыйах ахсааннаах төрүт норуоттарга булт квоталарын үллэрэр туһунан сокуон барылын дьүүллэстилэр. Сокуону көҕүлээччилэр экология министиэристибэтэ киллэрбит уларытыыларын кытта сөбүлэспэккэ утаран, бу кэпсэтиини хаттаан таһаардылар. Мунньах кыттааччылара хотугу омуктар бултуулларыгар көҥүллэнэр сирдэри бу сокуоҥҥа чуолкайдыыр наада диэн биир түмүккэ кэллилэр. Онон бүтэһик быһаарыы ылылла илик. Сокуон барыла салгыы ырытыллыаҕа. Территория традиционного природопользования диэн өйдөбүлгэ бөһүөлэк чэрчитинэн эрэ киирбит бу улуустар элбэхтэр. Ол эбэтэр биһиги аҕыйах ахсааннаах төрүт омук холобура боростуойду эттэххэ бөһүөлэгин эрэ иһигэр бултуур кыахтаах курдук хааччахтааһыннар бааллар. Оччотугар кини нэһилиэгин бу таһыгар таҕыстаҕына, территорията таҕыстаҕына, бөһүөлэк таҕыстаҕына ыстараапнар кутталлаах. Ол иһин дьэ ити 2009 сыллаах дьаһалы хайдах гынан бэйэбит сокуоннарбытынан сааһылаан биэрэбит диэҥҥэ онно кэпсэтии бара турар. Киин куорат уонна ол таһынааҕы чугас эргин оптуобуһунан сырыы боппуруоһун дьокутааттар хонтуруолга туталлар. Дьокуускай куораттан чугас бөһүөлэктэргэ уонна куорат иһинэн оптуобуһунан айаҥҥа хааччахтааһын тахсыбатын туһугар норуот итэҕэллээхтэрэ бары күүһү уураллар. Бу күннэргэ экономическай, инвестиционнай уонна промышленнай бэлиитикэҕэ кэмитиэт бэрэссэдээтэлэ Павел Петров оробуочай сүбэ мунньаҕы ыытта. Онно ити боппуруоһу сиһилии ырыттылар. Дьокутааттар автобус ахсаана аҕыйаабатыгар, сырыы аччаабатыгар сөптөөх үбүлээһини тобуларга ыҥырар суругу туһааннаах тэрилтэлэргэ ыытыахтара. Нэһилиэнньэни кытары көрсүһүү дьокутааттар сүрүн үлэлэриттэн биирдэстэрэ буолар. Күһүҥҥү сессия кэмигэр норуот итэҕэллээхтэрэ өрөспүүбүлүкэ олохтоохторун кытары тус көрсүһүүлэри тиһигин быспакка ыыталлар. Дьон-сэргэ парламент спикеригэр, сис кэмитиэттэр бэрэссэдээтэллэригэр туруорсар этиитэ элбэх. Холобур, бу ый саҥата Нам сэлиэнньэтигэр таҥара дьиэтин сөргүтүү, ноһуому хомуйар патыаннаах тэрили туһаҕа киллэрии, оттуур ходуһаҕа дьиэни-уоту туттуу, онтон да атын боппуруоһу атах тэпсэн олорон кэпсэттилэр. Бу нэдиэлэҕэ алтынньы 15 күнүгэр олохтоох салайыныы кэмитиэтин бэрэссэдээтэлэ Владимир Прокопьев, алтынньы 17 күнүгэр судаарыстыба тутулугар уонна сокуону оҥорууга сис кэмитиэт бэрэссэдээтэлэ Ил Түмэн вице-спикерэ Афанасий Владимиров тус көрсүһүүлэрэ буолуоҕа. Мантан ыла өрөспүүбүлүкэ дойду тутаах сокуоннарын, уларыйыыларын сарсыардааҥҥы биэриигэ кэпсиир буолуохпут. Сиһилии илтүмэн.ру сайтка киирэн билсиэххэ сөп. Күндү көрөөччүлэрбит, илдьиттэр кэлэһэталлар ол курдук Төҥүлү нэһилиэгэр Алаһа бэтэрээн сэбиэтин тэрийиитинэн сылын аайы ыытыллар аҕам саастаахтар декадалара алтынньы ый күннэригэр, онус күннэригэр буолан ааста. Олохтоох парикмахердар Лариса Горохова, Анна Скрябина чэпчэтиилээх баттах кырыйдылар уонна бэттээхэй тэрээһин буолла диэн үллэстэллэр. Үтүө астарынан күнү кыраайсырбыт ситэ гүл биһиги оонньуубутугар сүрдээх элбэх хоруй киирэр диэн. Араас дьэ хоруйдар киирбиттэр. Ыйытыыбыт маннык этэ. Тааһы алдьаппакка курдары киирэр баар үһү. Тугуй, туох диэн хоруйдулларый? Биһиэхэ салгын диэбиттэр, ардах Санаа диэбиттэр. Санаа эмиэ буолуон сөп дии. Эриэхэ диэбиттэр. Ырыа диэбиттэр. Эриэхэ алдьатара буолуо дии. Ырыа диэбиттэр, ырыа эмиэ дии. Сиэркилэ диэбиттэр, муҥха диэбиттэр. Муҥха эмиэ буолуон сөп эрээри. Уу диэбиттэр. Алдьатар буллаҕа дии холобура муҥхатын киллэрэр. Харах диэбиттэр. Чэ араас хоруй бары баар эбит. Отон Аха. Өссө оттон ыыта туруҥ маннык хоруйдаргытын. Бу туох диэн буолар хахалыы тылбааһа? Күлүк. Күлүк. Тыал. Аха. Чэ, ити курдук эппиэттэргитин ыыта. Киһи санаата диэн этэллэр, хөп. Эмиэ даҕаны хөп курдук да. Онтон сөптөөх хоруйу эппиэттээбит киһибит, биһиги көрөөччүбүт, ийэҕэ аналлаах наһаа үчүгэй дьэбэртээхэй кэнсиэркэ барыаҕа эстраднай, цирковой, ураты тыыннаах кэнсиэр буолаары турар. Екатерина Алексей Егоровтар, Игорь Егоров, Сахая уонна Александр Бурнашов, Аман Анкаров, Эрчим, Катя Чыкарыш, Далана, Святослав Эверстов, Алексей Потапов. Онно үҥкүү бөлөхтөрө, акробаттар, гимнастар, жонглердар, клоуннар. Тул толох ураты кэнсиэркэ ийэҕитигэр хаамай чугас киһитэр биитэр төбөҕөт даҕаны бу кэнсиэркэ ким эрэ диһиэппитинэн бырааһынньыктааҕы тыыны дьэ ылыаххыт сөп, онон хоруйдаргытын ыытан иһин. Аха, уонна та биһиги эрийэхпит кыйылаахха ылаарыҥ, били Дьокуускай кодтаах нүөмэртэн эрийэхпит, онуттан эпииргэ таһаарыахпыт. Ылбатаххытына биһи Нүргянлыын иккиэн барыахпыт. Дии Нүргяна? Оо, хото биһи көрөөччүбүт барар буоллаа дии көрөөччүбүтүгэр анаан минээн билет утары уунабыт сеп, онон дьэ кытаатыҥ, биһигинниин бииргэ буолуҥ уонна эппиэттэргитин ыытан иһээриҥ. Оттон бу күннэргэ, бу кэм устата анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын дьиэ кэргэттэригэр, республикабытыгар бүттүүнүгэр көмө араас быһыылаахтык бара турар быыстала суох. Ол курдук Аллайыаха улууһун волонтердара Дьокуускай куоракка Сайсары ырыынагар хос уларсан үлэлии сылдьаллар үтүө санаалаах дьону көрүөххэ. Костюм для разведчиков, для снайперов. Бу маны буолла биһи июльга саҕалаан тикпиппит и уже алта костюм тигилиннэ. Ойуун диэн бэйэбит ааттаатыбыт. Уонна ото уже үлэҕэ сылдьар передовойга. Аан бастаан байыастар төрөппүттэрэ үс буолан, ити 2023 сыллаахха бу үтүө дьыаланы аадырыстаах баһыылканы оҥорууттан саҕалаабыттар. Итиэннэ бу иккис сылларын харыстыыр хаххалыыр сиэккэлэри, көстүүмнэри, онтон да атыны тигэн байыастарга ыыта олороллор. Антидроновай одеяло образеһы маннык оҥорбуппут. Бу маннык тигиллэхтэ. 2,5 на метр полтора одеялобыт барар. Оны бу специально накрыяммыт. Оксфорд 600 барар, Оксфорд 200 маннык. И между ними фольма, стеклофольма и синтепон. В 23 году мой сын и сын Сарданы Николаевны Лебедевой, они ушли, подписали контракт и ушли на СВО. И она мне предложила создать, ну, помогать, да, мальчикам нашим с нашего улуса Аллайховского. И я согласилась. Наши земляки начали нам помогать, отправляли, это Оленегорская средняя школа, директор Колесова Варвара Егоровна, учителя, жители поселка Оленегорск. Вот они первые начали нам очень хорошо помогать. У нас есть свой актив в поселке Чекурдах, и мы начали шить антидроновые одеяла, плащи, носилки. Мы начали помогать госпиталям военным. Москва, Владивосток, Хабаровск. С Хабаровским госпиталем, с Дианой Афанасьевной мы работаем очень плотно. И вот на днях мы им отправили гуманитарный груз, где-то 80 килограмм собрали жителей города Якутск, ну, со всей республики, как бы, да, и материальная помощь шла, и приносили жители коляски инвалидные, трости. Аллайыаха улууһун волонтердарын көмөнү оҥорор пууна Дьокуускай куоракка Сайсары ырыынагар баар. Күн бүгүн манна атын оройуоннар эмиэ кыттыыны ылаллар. Ол курдук ким бокуойдааҕынан кэлэн илии-атах буолар, сорохтор харчынан, атыттар бородууктанан кыайыы туһугар көмөлөрүн биллэрэллэр. Билигин аҕыс буолан үлэлии сылдьабыт. Атын улуустан кэлэн көмөлөһөллөр Сунтаардар бааллар, Кэбээйилэр бааллар, Муомалар бааллар. Биирдии улуустан чэ биирдии иккилии киһи баар. Чокурдаахтан элбэх оҕо сылдьар. Этэҥҥэ буолан бары тыыннаах, бары төттөрү төннөллөрүн баҕарабыт. Мин оҕом көрбөтөҕүм уже биир сыл буолла. Ол иһин билигин этэҥҥэ барыта үчүгэй буолун кыайыах саныыбыт. Сунтаар улууһуттан төрүттээх билигин Дьокуускай куорат олохтооҕо Галина Иванова түмсүүгэ киирбитэ сыл буолла. Итиэннэ биир да күнү көтүппэккэ манна кэлэн иистэнэр. Түмсүүбүт халайааччыта Брежнева Римма Моисеевна сүрдээх Үчүгэй салайааччы, кини биһигини барыбытын биир сыалга-сорукка туруоран, биһиги үлэлиирбитигэр матырыйаалынан хааччыйан, биир да күн матырыйаала суох хаалбакка олох үлэлии олоробут. Бу манна аһа маҥнай кэлэрбитигэр мин сетка өрөммүн кыстаабыппыт. Ол кэнниттэн ити сааһыары антидроновай суорҕаннары тигиигэ, плащтары тигиигэ үлэбит күүһэ улам улаатан испитэ. Муоба соболооҕуттан бу биһиэхэ от ыыталлар уонна кытыан ото бу маннык оттору бу маны буоллаҕына биһиги байыастарга биэрэн ыыталыы турабыт. Оҕолорбутугар барыта күүспүтүн уурабыт, айыыларбытыттан көрдөһөбүт, ааттаһабыт уонна эргиллиэхтэрэ, кыайыы биһиэхэ буолуо диэн баҕа санаалаахпыт. Ити курдук хас биирдии оройуоҥҥа көмөнү оҥоруу салҕанар. Ол курдук байыастар этэҥҥэ эргиллэн кэлэллэригэр волонтердар баҕа санааларын, алгыстарын ууран туран күннэтэ көмөҕө кыттыһаллар. Саҥа күҥҥэ Александра Хабытчарова. Күндү көрөөччүлэрбит нуучча улуу композитора Петр Ильич Чайковскай төрөөбүтэ 185 сылыгар анаан-минээн Чайковский фест Якутск опера балет бэстибээлэ ыытыллыаҕа. Манна улахан тэрээһин Арассыыйа Бэрэсидьиэнин култуураны көҕүлээһинин өйүүр фондатын нөҥүө бу ыытыллар тэрээһин буолар. Онон дьэ бу туһунан кэпсэтэбит Российскай Федерация уонна Саха Республикатын народнай артыыһа Суорун Омоллоон аатынан опера уонна балет тыйаатырын опернай труппатын сэбиэдиссэйэ Альбина Борисова Кычкина биһиэхэ ыалдьыттыыр. Үтүө сарынан. Үтүө сарынан. Альбина Михайловна, Чайковский фест бары күүтэр кэтэһэр улахан бэстибээлбит буолаары турар. Алтынньы 17 күнүттэн туох буоларый программата киэҥ кэпсээ баһаалыста. Үтүө сарсыарда буоллун күндү көрөөччүлэрбитигэр. Бу кырдьык биһиэхэ долгутуулаах олус элбэх тэрээһиннээх фестиваль буола саҕаланаары турар. Ол онно бэлэмнэнэ аҕай сылдьабыт, олус долгуйабыт, ол быыһыгар үөрэбит. Тоҕо диэтэргит, бу биһиэхэ Чайковскай аатынан киниэхэ аналлаах, кини юбилейыгар аналлаах фестиваль 30 сыл анараа өттүгэр буолан ааспыта. Онон олох хайдах даҕаны биһи умнуоһуохтаахпыт улуу композиторбытын уонна холобура кини айымньылара бу аан дойдуга дойду үрдүнэн театр аайы тураллар. Евгения Онегин «Пиковая дама», «Иоланта» диэн опералара, «Лебединое озеро», «Щелкунчик» диэн балеттара олох аан дойдуга бартыгар тураллар, аан дойду театрдарыгар барытыгар. Ол иһин биһи холобура биһи киниэхэ ытык кэриэспитин, ытык сүгүрүйүүбүтүн биллэрээрибит бу фестивали тэрийдибит. Дьэ ааттаах уоллаах, ыҥырыылаах ыалдьыттар, артыыстар кэлээри сылдьаллар. Уонна бу көстөр спектакльларга холбоһуктаах туруору курдук буолар эбит дьэ. Холбоһуктаах. Манна аан бастаан олох даҕатан этэ этиэхпин баҕарабын биһи биир дойдулаахпыт Григорий Чернецов бу Саха сирин уонна Санкт-Петербург үтүөлээх артыыһа Мариинскай театр солиһа кэлиэхтээх. Кини анаан-менээн бу Евгений Онегин диэн операҕа Евгений Онегин партиятын толоруохтаах, сүрүн герой партиятын толоруохтаах. Онно кинини кытта бииргэ кэлэр Анатолий Татаринцев, ол кини Ленскай партиятын толорор бу операҕа. Ону таһынан Агунда Кулаева диэн Большой театр солистката билигин олох биллэр-көстөр эдэр ырыаһыттартан. Уонна Глеб Перязев диэн баас эмиэ Большой театр солиһа, баас куоластаах кини Яланта операҕа король Рене партиятын толоруохтаах. Ордук биллэр-көстөр ырыаһыттар, ыалдьыттар. Ону таһынан өссө дирижердар кэлиэхтээхтэр, ону таһынан балет үҥкүүһүттэрэ кэлиэхтээхтэр, ону таһынан пианистар. Ити бары ыҥырыылаах ыалдьыттарбыт эбэһээт холобура спектакльга эрэ кыттыбакка, концертга эрэ ыллаабакка, өссө эдэр инники кэскиллээх артыыстарбытыгар, солистарбытыгар, үҥкүүһүттэрбитигэр, ырыаһыттарбытыгар мастер-класс көрдөрөллөр. Дьэ, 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 дьэ. Үөрэтэн, такайан, бэйэлэрэ ыллаан, иһитиннэрэн, кэпсээн, ипсээн, ордук үрдүк таһымнаахтык мастер-класстар ааһыахтаахтар. Онно бу күндү көрөөччүлэрбитин барыларын ыҥырабын. Кэлэҥҥит ыалдьыттааҥ, сынньаныҥ, дуоһуйа сынньаныҥ уонна бэйэҕитигэр элбэх тугу эрэ саҥаны, саҥа ньымалары, туох эрэ саҥа саҕахтар аһыллыахтара диэн эрэллээхтик ыҥырабын. Аачүй. Билеттер бааллар дуу? Бу 17-18 чыһылаҕа буолаар турар Щелкунчик балекка билеттер бүтэн эрэллэр, онон ыксааҥ. Күн бүгүн олох сүүрэн тиийэҥҥит кассаттан билетте атыылаһыҥ. Маннык үтүө тугу олох көтүтүмүөххэ наада диэн. Баһаалыста көтүтүмэҥ олус улахан көрдөһүүлээх кэлэн олорон турабын олоробун. Дьэ уонна мастер-класстар бааллар диэтибитти. Мастер-класстар эмиэ этиэххэ. Бу мастер-класстарга холобура активный участник диэн холобура хубурдук бэйэлэрин инники кэскиллэрин көрүнэр тугу эрэ ситиһэр баҕалаах ырыаһыттар, эдэр ырыаһыттар кэлэннэр кытталлар, бэйэлэрэ ыллаан көрдөрөллөр уонна ол кинилэр ыллаабыттарын ырытан кинилэр чинчийэн ол бу ыҥырыылаах ыалдьыппыт мастер-классы ыытар ыалдьыппыт кинилэри үөрэтэр. Гала-концерпыт хайдах быһыылаахтык буоларый? Кылгастык. Симфоническай оркестрынан бары тахсаннар биирдии нүөмэри уонна дуэттар эмиэ ыллыахтаахтар. Олус интэриэһинэй. Онно балет балет эмиэ көстүөхтээх. Бу маннык тэрээһин 30 сыл аннараа өттүгэр буолбут эбитти уонна бу анааминан бу Саха сиригэр. Саха сиригэр. Альбина Михайловна, махтал үрдүк тэрээһиҥҥэ аастын бу бэстибээл. Онуттан бары долгуйа күүтэбит ыҥырыылаах ыалдьыттары, онуттан бары тэрийэр бөлөххө ситиһини баҕарабыт. Сонуну салгыыбын үтүө сарданан. Коммунальнай өҥө төлөбүрүн болдьоҕо ый онус күнүттэн 15 чыһылатыгар көһөн биэриэ. Саҥа бэрээдэк кэлэр сыл кулун тутар ыйыттан күүһүгэр киириэ. Бу туһунан Госдума тутууга уонна дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыбатыгар кэмитиэтин бэрэссэдээтэлин солбуйааччы Александра Аксененко санатта. Онуоха маннык уларытыы гражданнарга табыгастаах буоллун диэн хамнас түһэр болдьоҕор көһөрүлүннэ. Онон кэмигэр төлүүр дьон пиэнитэ ыстарааба суох өҥөнү төлүүр кыахтаныа. Ил Дархан Айсен Николаев Аҕа дойдуну көмүскээччилэри өйүүр сыалтан Саха сирэ Дьоруойдар дойдулара программаны үлэлэтэн саҕалаабыта. Ол курдук анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар ураты болҕомтону ууран, республикаҕа кадры бэлэмнээһиҥҥэ үлэ ыытыллар. Идэ өттүнэн уонна тус сайдыыга кыахтарар ыйар соруктаах программа иитинэн сүүмэрдэммит 25 анал байыаннай дьайыы кыттыылааҕа улуустарынан стажировкаларын бараллар. Программа көмөтүнэн байыастар судаарыстыбаннай уонна муниципальнай былаас уорганнарыгар, судаарыстыбаннай тэрилтэлэргэ, сүрүн дуоһунастарга ананалларыгар кыаҕы үөскэтэр. Амматтан төрүттээх дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыба үлэһитэ идэлээх Николай Неустроев бу курдук бырайыакка сүүмэрдээһини анал үөрэҕи ааһан, Горнайга ый кэриҥэ стажировкаланыа. Улуус дьоно өйөөн, олорор, үлэлиир условиятын тутатына тэрийэн көрүстүлэр. Үлэ-хамнас аһаа барыта үчүгдүк барар эбит бу манна сылдьаммын ис-иһиттэн көрөммүн барытын көрдөхпүнэ тутуу үөтэ барбыт эбит хайаабыт эбит ону көрөммүн вообще сөхтүм үлэ үчүгэй эбит диэммин сыаналыым вообще. Айар уустар креативнай индустрия коллеһын преподавателлэрэ сатабылларын көрдөрдүлэр. Уопсай 200-тэн тахса айар үлэ музыка уонна фольклор түмэлигэр турда. Быыстапкаҕа араас киэргэл симэх, ойуулуур-дьүһүннүүр искусство айымньылара баар. Ол иһигэр Абакаяда уонна Байанай коллекция таҥаһа-саба дьон болҕомтотугар турда. Тэрийээччилэр бэлиэтииллэринэн, бу курдук кинилэр биир идэлээхтэрин орто анал үөрэхтээһин 85 сылынан уонна Улуу Кыайыы 80 сыллаах үбүлүөйүнэн эҕэрдэлээбиттэр. Айар устар креативнай индустрия кэллиэһигэр өр сылларга үлэлээбит юбилейдээх биһиги уһуйааччыларбыт холбоһуктаах быыстапкалара буолар. Ол курдук биһиги Саха Өрөспүүбүлүкэтин муусукатын, фольклорун түмэлин кытары кыттыһан оҥорор быыстапкабыт. Биһиги оттон бу преподавателлэрбит биир тарбахха баттанар үс баар суох сүтүктээх диэн таптаан ааттыыр уһуйааччыларбыт буолаллар. Кинилэр бу инникигэ хардыы, международнай араас элбэх быыстапкаларга, тэрээһиннэргэ үрдүк көрдөрүүлээх устудьуоннары бэлэмнээбит биһиги уһуйааччыларбыт буолаллар. Бу кыһын ааспыт сыллааҕар лаппа тымныы буолара сабаҕаланар. Бу туһунан күнү-дьылы кэтээн көрөр киин салайааччыта Роман Вильфант иһитиннэрдэ. Ол курдук Россия улахан аҥарыгар ыйдааҕы орто температура хас да сыллааҕы көрдөрүүгэ тэҥнэһиэ, оттон хотугулуу-илин Уһук Илин регионугар нуорматтан намыһах буолара күүтүллэр. Онон быйылгы кыһын дойду Европатааҕы чааһыгар уонна киин итиэннэ соҕуруу регионугар Урал уонна Сибиир федеральнай уокуругар лаппа тымныы буолуо дииллэр. Сарсыардааҥҥы сонуммут итинник күҥҥүт ситиһиилээх буоллун. Күндү көрөөччүлэрбит, алтынньы онус күнүгэр Өрөгөй спорт уораҕайын актовай саалатыгар СССР спордун маастара, Саха сирин бастакы көлүөнэтин чаҕылхай тустууга сахалартан бастакынан төрдүс Сэбиэскэй Союз норуоттарын спартакиадатыгар кыттыбыт Константин Константинович Луковцев төрөөбүтэ 80 сылыгар анаммыт Олоҕун тустууттан саҕалаабыта диэн кинигэ сүрэхтэниитэ буолан ааста. Бэлиэ күҥҥэ бииргэ дьарыктаммыт доҕотторо, биир үөлээннээхтэрэ, аймахтара, эдэр көлүөнэ спортсменнар, суруналыыстар муһуннулар. Тэрээһини Константин Луковцев чугас доҕоро, Саха Республикатын Төлөх юриһа, Саха Республикатын Ил Дарханын сүбэһитэ Игорь Николаев иилээн саҕалаан ыытта. Чуолаан кинигэ туһунан кэпсиир буоллахха, Таатта хаһыат 2012 сылга олохтообут Аартыгар ыйааччылар бырайыак иитинэн оҥоһуллан тахсыбыт. Сүүстэн тахса ахтыыны кытта үгүс хаартыскалар, докумуоннар, хаһыат ыстатыйалара, эрдэ биллибэтэх чахчылар, худуоһунньук Татьяна Неустроева ойуулара видеоматериалга тиэрдэр QR-кодтар киирбиттэр. Кинигэ ааптара гражданскай килбиэн бэлиэ хаһаайына, Саха Республикатын үөрэҕириитин бэчээтин туйгуна, Таатта улууһун бочуоттаах олохтооҕо Анна Посельская этэринэн, Константин Луковцев 5 сааһыттан саҕалаан тиһэх күннэригэр диэри олоҕо бүүс-бүтүннүү тулалыыр дьонун, доҕотторун харахтарынан ойууланан тиһиллибит. Бу кинигэ мин бииргэ төрөөбүт убайым туһунан кинигэ. Биһиги тоҕус бииргэ төрөөбүт оҕолордоох Лукасовтар диэн ыалга кини бастакы оҕо. Кини буоллаҕына бэйэтэ олоҕун бу тустууттан саҕалаабыта. 19 саастааҕар СССР спордун маастара буолбута көҥүл тустууга. Уонна бу 80 сыл сааһыгар тиийбэккэ эрэ хеттон биһигэр бу дойдуттан барбыта. Ону кини сырдык аатын үйэтитээри мин бу кинигэҕэ үлэлэспитим чэ икки хас сыл буолбута буолуо. Онтон быйыл дьэ Манчаары оонньуутугар түмүктээн таһаардыбыт. Хахалартан бастакыннан бу туох Россия Сүүмэрдэммит хамаандатыгар киирэн Советскай Спартакиадатыгар 1967 сыллаахха тустан турар. Кини итинник кыаҕын таһынан киниги киһи быһыытынан олус судургу, сымнаҕас, хороҕор кэнэн да диэх курдук майгылаах этэ. Ол иһин кинини доҕотторо, чугас дьонноро наһаа таптыыллар этэ. Уонна кини биир уратыта буоллаҕына наһаа кырдьыксыт уонна өс киирбэх оҕус этэ. Улахан турнирга, международный турнирга Костя үһүс буолбута сүрдээх улахан ситиһии. Тоҕо диэтэххэ, ити ити кэмнэргэ Костя дьарыктанар условията даҕаны уоннаттан спарринг партнердар да суох кэмнэрэ кини тыаҕа олорор буолан ити улахан уровеньҥа тахсарга киниэхэ условия суох этэ. Оттон холобур кини атын куораттарга Москваҕа дуу или атын ханнык Минскай, Киев курдук улахан тустуу хайдыылаах ирдэригэр сылдьыбыта эбитэ буоллар, Костя ситиһиитэ улахан буолуо этэ. Оннуттан кини айылҕа биэрбит уола. Айылҕа биэрбит инньэ гынан кини айылҕа биэрбитинэн эрэ туста сылдьыбыта. Онон ити сүрдээх улахан сахаларга улахан талааннаах киһибит бу хитэ бэйэтин кыаҕын туһаммата диэн мин бэйэм сыаналыыбын. Хомус аан дойдутааҕы түмэлэ уонна киинэ тэриллибитэ 35 сылыгар анаммыт Дьүрүһүү хомуһун киэҥ куйаарга дьүһүйүү киэһэтигэр алтынньы 16 күнүгэр киэһэ алта чаастан Александр Сергеевич Пушкин аатынан Нуучча драматическай театрыгар ыҥырабыт. Хомус тыаһа өбүгэ үгэстэрин илдьэ сылдьар, дьикти эйгэҕэ умсугутар ураты түгэнэ сүрэххитин уйадытыа, дууһаҕытын сылаанньытыа. Ити курдук хомус түмэлин 35 сыла ол туһунан бүгүн биһиги сиһили кэпсэтэбит. Туох ситиһиилээхтэри хайдах үлэлии олороллору биһиэхэ хомус аан дойдутааҕы түмэлин уонна киинин директора Дмитрий Бестинов уонна режиссер Артур Семенов ыалдьыттары түө сырынан. Түө сырданан. 35 сыл тухары хомус түмэлэтин хас биирдии хаканы бу культура кэрэйгитигэр интэриэһиргиир, үлүһүйэр Отоннук уосанан бу биһиги тэрилтэбит төрүттэммитэ 35 сыла быйыл 1909 сыллаахха түмэл уосанан бу музей аатынан төрүттэнэн турар. Ол кэнниттэн кини ити аан дойду конгресс фестиваль түмүгүнэн рекомендациятынан кини международный статус ылан турар. Онотон ол бу 35 сыл устатын тухары биһиги бу үлэлээн кэлбит историябытыгар үгүс көлүөнэлэр үлэлээтилэр, араас салайааччылар кэлэн бардылар. Уоннаттан бу биһиги бу доҕотторбут аан дойдуга эмиэ ахсааннара элбээн иһэр, уонна хомустаах норуоттара биһиги история историяҕа маннык бааллар этэ уонна төккүн бүгүн маннык үлэлии сылдьаллар диэн иһитиннэрэ биллэрэ сылдьабыт. Онон ону түмэммит биһиги бу туохпутугар бу 16 чыһылаҕа Нуучча драматическай театрыгар бу тэрээһиммитин ити историяттан сиэттэрэммит 35 сыллаах үбүлүөйдээх тэрээһин быһыытынан дьоҥҥо норуокка эмиэ үөрүүбүтүн үллэстиэхпитин баҕарабыт. Онон бу тэрээһиҥҥэ биһиэхэ бу билигин эрэ буолбатах, уопсайынан эрдэ даҕаны биһиги үлэлэһэн турабыт бу Артур Семенов режиссерскай хамаандатын кытары. Онон кинилэр бу бу тэрээһиҥҥэ бэйэлэрэ эмиэ анаан тэрээһин уопсай толоруутун истиилин дьүһүйүү киэһэтэ диэн ааттаатылар. Манна биллэрин курдук биһиги хомуска эмиэ бу киэҥ киэҥ эйгэҕэ биллибит уонна хаҥа да тахсан эрэр хомусчуттар, маассабай да хомустааһын ити көстүүлэрин иҥин көрүөхпүт диэн саныыбын. Онуттан бу чааһын Артур Ньургустанович билин бэйэтэ сиһилиэ диэммин. Дьэрэ туох ураты киириилээх тахсыылаах тэрээһин буолуоҕай диэ? Бу тэрээһиҥҥэ уратыта диэн биһиги улаана хаятыбыт. Хурукка бичикэ киирбит хомусчуттары көрдөрүөхтээхпит диэн. Бастакы хомусчуттар. Бу хаха хэригэр упсана бу чинчийээччилэр хуруйан хаалларбыт историяны хаһаммыт хуруйан хаалларбыт хомусчуттары көрдөрүөхтээхпит. Онно Спектакль курдук буолар да өччөтүгэр. Бу дьүһүйүү буллаҕына дьүһүйүүнү уопсайынан биир интирихине ведущая хокытыбыт. Биһиэхэ ведущайбыт кэпсээнньит олоҥхо кэпсиир курдук буолуохтаах. Олоҥхонон толоруу курдук. Оннук курдук буолуохтаах. Но билимандык туох билиҥи үйэҕэ. Тон кыттааччылар бары хомусчуттар идэлээх. Кыттааччылар бары идэлээх хомусчуттар, бу музей 35 сылы быһа музейы кытта тэҥҥэ үлэлэһэн кэлбит хомусчуттар, хаҥа таххан эрэр хомусчуттар, виртуоз аан дойду виртуоз хомусчуттара бааллар. Холобура, маннык чопчулаан эттэхпинэ, Айархан Этнэ бөлөх, Варвара Степанова Арчына, Герман Клавдия Хатлаевтар, Юлиана Кривошапкина Дьүрүйээнэ, Спиридон Шишигин, Владимир Дорбидонтов, атымын бэйэм. Уса бары дии. Бары бар буолуохта биһиги көрүөхпүт истиэхпит. Наһаа үчүгэй. Дмитрий Дмитриевич, түмэлбит аан дойду үрдүнэн соҕотох түмэл буолар. Билигин дьэ хайдах үлэлии сылдьаҕытый 5 сыл тухары туох эрэ хаҥаны маны киллэрии, туспа дьиэлэнии эбэтэр хааччыллыы өттүнэн хайдах хас үлэһиттээххитий? Вот эти чааһа уосанан үрдээн элбэхтик кэпсиибит биһи бу телевидение даҕаны хаһыакка да таҕыстахпына уопсу үлэһиппит ахсаанын туһунан уоннаттан биһиги сыалбыт хорукпут да туһунан той таха аан дойду таһымнаах тэрилтэ буоларбыт быһыытынан биһиги аан дойдутааҕы сыһыаннарбытын эмиэ өрүү тутабыт, ону харыстыыбыт. Онуттан билигин уопсайынан бу туохха үлэбитигэр балай эмэ туох интэриэһинэй түгэннэр баар бааллар. Холобура биһиги бу быйыл 35 сыллаах үбүлүөйбүт, ол гынан баран аны биир ыйынан биһиги хомус күнүн бэлиэтиэхтээхпит. Ол иһин билигин бу тэрээһиҥҥэ биһиги омуктарын ырбатыбыт. Омуктар холобура тугунан удаленно кыттыахтара, холобура баар да буллахта запиһынан иин кыттыахтара. Онтон бу хомус күнүгэр биһи анаан быйыл Раджашикар Бимачар диэн Индияттан 2022 сыл түмүгүнэн аан дойду виртуоз хомусчута буолбут хомусчутун ыраары сылдьабыт. Онон биһиги бу попечительскай советтаахпыт музейбытыгар Сергей Васильевич Местников дьаһалтатынан, онон бу попечительскай совет быһаарыытынан анаан бу тус Ким Александрович Барыһап анал көмөтүнэн бу спонсорскай көмөнү буламы быйыл ыҥыран эрэбит киһибитин. Ону эргэ бу хүрбэ түөт чыһылаттан хүрбэ хүрбэ чыһылаттан хүрбэ үтүө чыһылаттан хүрбэ алта чыһылаҕадлы Японияҕа улахан международный конгресс фестиваль буолаары турар. Онуттан бу тэрээһиҥҥэ быйыл Японияҕа бу хаха хэриттэн уонтан тахха киһилээх улахан делегация кытта бараары сылдьар. Онон холобура бу тэрээһиннэрбит биһиэннэрэ бу аан дойдуга сыһыаммытын саха хомуһа баарын уоннаттан бу саха хомуһун уосана аан дойдуга билиннэрэ билиһиннэрэ да сылдьарга биһиги республикабыт сүрүн докумуона бар. Социально-экономического развития диэн закон. Онно биһиги бу сүрүн бу культураҕа биир сүрүн сыал быһыытынан хомус аан дойду таһымыгар тахсыахтаах диэн сыалын үрдүктүк тутаммыт, оттон быйыл бэйэбит чиэспин эми көмүскүү бараары былааннаахтык үлэлии сылдьабыт. Онон быйылгы бу тэрээһин 35 сылбыт биһиэнэ биир эмиэ улахан түһүмэх. Бу 35 сыл устатын тухары музей үлэһиттэрэ, араас үгүс көлүөнэ үлэһиттэрэ, үгүс көлүөнэ халайааччылара ситиһиибитин барытын түмэн көрдөрүөхпүтүн баҕарабыт. Уонна бу үлэ чаҥардастыы бу 13 эрэ киһи биир кэмҥэ 13 эрэ киһи үлэлиир тэрилтэтин ситиһиитэ буолбатах. Бу Хахан норуотун бүүс бүтүннүү ситиһиитин быһыытынан биһи сыаналыыбыт. Ол иһин бу тэрээһиҥҥэ Дьокуускай куорат ыалдьыттарын, олохтоохторун бу алтынньы 16 күнүгэр киэһэ 6 чаастан барыгытын Нуучча театрыгар ыҥырабыт. Билиэти бу Нуучча театрын тугуттан интернет сигэтиттэн, кассатыттан кэлэн ылыаххытын сөп. Махтал. Дьэ курдук күндү көрөөччүлэрбит үгүс дьэ биллэр, көстөр ураты култуурнай тэрээһиннэрдээх нэдиэлэ саҕаламмытынан, онон эһиги бу нэдиэлэҕэ ити «Благодать большого снега» фестивальга да барыаххытын сөп, опера уонна балет театрыгар тиийэҥҥит бу фестивальга Чайковский фест фестивалигар тиийэн сылдьыаххытын сөп уонна хомус түмэлин үбүлүйдээх үтүө тэрээһинигэр эмиэ сылдьыаххытын сөп. Онон олох элбэх тэрээһин от выбора голова кружится диэххэ хөптин уччалыһы тургутук. Аха, итиэннэ онно оҕолорбутуган эмиэди тооку фестивальбит эмиэ бу неделяҕа буолар диэн эппиппит. Онон биһигинниин бииргэ буоллаххытына биир бастакынан барытын билиэххит, туох ханна буоларын биһиэхэ сүбэлиэхпит. Аты сүбэлиэхтэрэ бу неделяҕа сулустар ханна көрөбүтүй, тугу гынабытый, тугу гынар үчүгэйи, куһаҕаный, көрүөххэйиҥ гороскоп. Хой, бу неделя тургутуу неделята буолар. Үгүс тулууру, дьулууру ирдиэҕэ. Наадаҕын ситиһэргэ дьону кытта кэпсэтэн, тылгар киллэриэххин наада, онон тылгын-өскүн чочуйарга бэлэмнэн. Өрөбүллэр диэки күүтүүлээх сонуну истиэҕиҥ. Оҕус, үп-харчы боппуруостара судургутук быһаарыллыахтара, саҥа саҕахтар арыллыахтара. Ол эрээри күүскэ толкуйданан баран биирдэ хардыылаа, дьиэҕэр-уоккар болҕомтоҕун уур. Игирэлэр, айаҥҥа турунарга табыгастаах күннэр үүннүлэр. Доҕотторгун, аймахтаргын кытары үгүстүк алтыс, санааҕын үллэһин. Өр кэмҥэ үлэлэспит дьыалаҥ түмүгэ дьэ көстүөхчэ буолла. Араак. Бу нэдиэлэҕэ ис туруккун кытта үлэлэһиэххин наада. Саҥа сүүрээннэргэ, соһуччу этиилэргэ сэрэхтээхтик сыһыаннас. Дьон саҥатыгар киирэн биэримэ. Дьиэ кэргэҥҥин кытта бириэмэҕин атаар. Хахай, олоҕуҥ бары эйгэтигэр таһаарыылаах нэдиэлэ. Түгэни мүлчү тутума. Бэйэҕэр эрэллээх буол. Сылааҕын таһаарарга өрөбүллэр диэки доҕотторгун, аймахтаргын кытта көрүс. Кыыс, ылсыбыт дьыалаҕын ымпыгар-чымпыгар диэри быһаарсыаххын наада. Оччоҕуна эрэ күүтүүлээх түмүккэ тиийиэҕиҥ. Бииргэ үлэлиир дьоҥҥор өйөбүл, көмө буол. Санааҕын аһаҕастык этэн ис. Ыйааһын. Ис-тас туруккун бөҕөргөтөргө үлэлэс. Сулустар бу нэдиэлэҕэ эн диэкилэр. Соһуччу үөрүүлээх сонун этии киириэн сөп. Сөбүлэстэххинэ, барыстаах буолуоҥ. Скорпион. Үлэҕэр таһаарыылаах нэдиэлэ үүннэ. Ылсыбытыҥ ыпсан иһиэ, онон саарбаҕалаама. Санаабыккын олоххо киллэрэн ис. Хопко-сипкэ киирэн биэримэ. Барыта бэйэҥ илиигэр. Охчут. Киириилээх-тахсыылаах күннэр үүннүлэр, айан аартыга аһыллыаҕа. Тылгар дьону чэпчэкитик киллэриэҥ. Биир санаалаахтаргын бэйэҥ тула мунньуоҥ. Үлэ үөһүгэр сылдьан сынньанаргын умнума. Чубуку. Эппиэтинэстээх нэдиэлэ. Күүскэ толкуйданан баран быһаарыныыгын ылын. Саҥа үлэҕэ көһөргө сөптөөх күннэр, дьиэ кэргэҥҥэр ил-эйэ. Чугас дьонуҥ эн болҕомтоҕун күүтэллэр. Күрүлгэн. Саҥа эйгэҕэ холонон көрөргө дьулус. Сөпкө тайаннаххына бары өттүнэн барыстаах буолуоҕа. Соһуччу билсиһии күүтэр. Билиигин-көрүүгүн кэҥэтэргэ дьулус. Балыктар. Иэйиинэн толору күннэр үүннүлэр. Дьоҥҥун кытары аһаҕастык кэпсэт. Иирсээн тахсыбатыгар кыһалын. Быыс-арыт булаҥҥын айылҕаҕа тахсан санааҕын сааһыланарыҥ ордук. Үчүгэй. Дьэрэ, күндү көрөөччүлэрбит, ийэҕэ махтал кэнсиэркэ хайа дьоллоох көрөөччүбүт барар эбитий билигин биһиги киин кытары быһачыбэскэ холбонобут. Үтүө сарданан күндү көрөөччүбүт, бэйэҕин билиһиннэр, ким диэҥҥиний, хантан көрө олороҕунуй? Үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Мин Полина диэммин. Томпоттон, Хаандыгаттан көрө олоробун. Полина, Хаандыгаттан олох куоракка кэлиэххин наада булара булу. Бу ый 16 күнүгэр, хэп? Алтынньы 16 күнүгэр. Аха, онтон ыйытыыбыт сүрдээх утургу этэ. Табарын. Тааһы курдат ааһар баар үһү. Тугуй? Тугуй? Сырдык. Сырдык. Саамай сөп. Эн курдук сырдык. Аха. А? Түннүгүнэн сырдык киирэр диэн этэбин. Аа, дьэ. Оннук саамай сөп. Уонна Полина аан бастакынан сөптөөх хоруйутаҥынан бүгүн биһиги кыайыылаахпыт буоллуҥ уонна дьэ кэнсиэркэ барарга эйиэхэ билиэт бэлэхтиибит. Онон бастаан эҕэрдэҕин истиэххэ дии, Полина. Ыраах иттэн биир бастакынан хуруйар Эҕэрдэбин Тааттаҕа, Уус Тааттаҕа олорор ийэбэр Тарабукина Марфа Алексеевнаҕа, аҕабар Тарабукин Валерий Васильевичка тиэрдэбин. Кинилэр көрө олороллор олораската. Буканы наар көрөллөр. Уонна балтыларбар, бырааттарбар, уонна оскуоланы 99 сыллаахха бүтэрбит выпустарга улахан привет. Уонна өссө баалаах. Игине бары көрөллөр, хэп. Аны эн эмиэ көрөҕүн дии бар. Хаандыга хайдаҕай билигин күн жыл туруга олох жаһар. Былыттаах, былыттаах, туманнаах. Кыдьымах киирэн Туман эрэр. да, бэлиэр да. Аха, туман. Өрүспүт барыта туман. Хаар түстэ ду? Бүгүн түһэ илик. Хараннан ытардаһыр. Кыратык баар. Дьэ, Полина, кэнсиэркэ кэлэҕин дуу диэн. Кими кимиэхэ бэлэх? Кэнсиэргэ билиэппин маамабар биэриэм. Тиийэр ини Тааттаттан. Ааха. Сөп, дьэ, наһаа үчүгэй. А? Биир билиэттэ. Уох икки. Хайдах оҕотох барыаҕай? Онон ийэҕин кытта киэн кэлээр. Аха, ийэлээх аҕаҥ дуу, ол дьүөгэтин да кытта дуу барган сөп. Дьүөгэтин кытта. Аха. Сөп, дьэ Полинаҕа биһиги өссө төгүл эҕэрдэбитин тиэрдэбит, эйиэхэ үтүө күнү баҕарабыт, көрсүөххэ диэри. Махтал. Буолун эһиэхэ эмиэ үтүө күнү. Биһиги дьоллоох көрөөччүбүт бүгүн эн буоллуҥ. Онон дьэ эн ийэҥ дьэ кэнсиэркэ барарга бу курдук эстрадный цирковой концерт буолар. Элэм бэлэх дии наһаа үчүгэй. Оротто бүгүн бэйэҕитин атаахтата таарыйа эмиэ билиэт ылыаххытын сөп. Кимтэн эрэ күүппэккэ, бу хаҥа күннэр миэхэ баар билиэт билэхтиэхтэрэ диэн эрэнэ олорбокко. Ыллыгыт, кассаҕа тиийдигит, атыыластыгыт диэн Юргена. Оннук ийэҕэ махтал кэнсиэргэ бараҥҥыт билиэт ылыаххытын сөп. Тоҕо диэтэххинэ бүгүн бэйэни атаахтатыы күнэ буолар. Онон механабар төрүөт бар, хаччыны олох харакытын быһа симэн баран баттыгыт, ханыгыт картаҕыт безлимитнэй диэн уонна атылаһаҕыт. Онтон кэлин бэҕэтигэр махтаныаххыт. Бэйэҥ хайдах атахтааччыгыный? Ото хөбүлүүр ынньалаҥ бар холобура. Холобур? Театрга дьарбыннаha хөбүлүүбүн, айылҕаҕа дьарбын хөбүлүүбүн. Ол иһин бу өрөбүллэргэ айылҕаҕа дьан чочур мыраанынан хааман сиимэн чүйдүк хиннянан кэлэн турабын дьол. Мырааны да баянгын диye. Баян. Олох чыпчаалыгар таххарыттыбыт. Молодец. Биһи мин ымсыырабын. Онтон уопсайынан бүгүн бэйэни атаахтатыахха бэйэни атаахтатахха туох туһалааҕый, дьон хайдах атаахтатарый бэйэтин ону көрүөххэ. Күннээҕи олох сүпсүлгэнигэр киһи бэйэтин туһунан умнан кэбиһэр. Бэйэни таптаабат, сыаналаабат киһи дьону кытары алтыһыыга араас уустуктары көрсөр эбит. Бэйэтин сэнэнэр эбэтэр атаҕастатар, бэл, баҕа санааларын толорбот диэн уйулҕа үөрэхтээхтэрэ бэлиэтииллэр. Онон тулалыыр эйгэҥ тупсара бэйэҕиттэн саҕаланар. Хас биирдии киһи ис туругун көрүнэ, ыраастана сылдьыахтаах. Сөпкө аһыыртан, утуйартан ураты өссө үчүгэй эмоцияны, астыныы, дуоһуйуу туругун ылыахтаах. Манна хааччах да, быраабыла да суох, дьиҥэ киһиэхэ үөрэригэр, сынньанарыгар бэрт кыра наада. Бэйэҕин хайдах атаахтаргын, маанылыргын сөбүлүүгүнүй? Мин бэйэбэр рамен олобун. Уонна атын араһынайник ас ылааччым. Дьоммун саныыбын, оҕолору кытта кэпсэтэбин, музыкабын истэбин, на фортепиано играю. Вообще паркаҕа холобура биир киһи киирэбин, Онно вообще олох атын киһи буолан тахсабын. Дара уоскуйабын, үөрэбин, сынньанабын. Бэйэлэрин тугу баҕа санааларын өйдүөхтэрин наада дии саныыбын. Дууһалара тугу баҕарарын онно ону оҥоруохха наада. Отон онно вообще сыал-сорук турунуохха иһин, туруорунуохха иһин уонна ол ону ситистэххинэ эмиэ үөрэҕин. Любовь к себе миэхэ бэйэҕэр үтүө сыһыан. Онно, наверное, просто принятие, что ты живой человек, бэйэҥ эмоцияҕын кистээбэккэ, тугу санаабыккынан сылдьар. И не строить из себя кого-то другого. Ну, будь человеком живым. Онна күн аайы үөрэҕин, көтөҕүн, табаарыстаргын кытта көрсөҕүн, дьиэ кэргэҥҥэр үчүгэй сыһыан, уонна чугас дьонуҥ барыта доруобай буолара миэхэ дьол. Оттон дьиэ, оҕо-уруу эбэтэр наар үлэ түбүгүттэн сынньанан, бэйэҥ соҕотоҕун киинэҕэ, пааркаҕа, кафеҕа сылдьартан толлума. Эккин-сииҥҥин дьарыктыыр спорт саалатыгар, спа-салоҥҥа, массажка тиийдэххинэ дууһалыын астыныаҥ. Бэйэҕэр бириэмэ анааһын, ис дьиҥҥин ылынаргар, тугу баҕараргын өйдүүргэр көмөлөһүөҕэ. Мин үлэбэр тиийиэхпэр диэри бэйэбин сылаас, минньигэс кофенан күндүлүүрбүн сөбүлүүбүн. Эһиги эмиэ күндү көрөөччүлэр, олохтон өрүү үөрүҥ, бэйэҕитин минньигэһинэн күндүлээн, доҕотторгутун кытары көрсүҥ уонна өрүү үөрэ, көтө эрэ сылдьыҥ, олоххо кэрэни эрэ көрүҥ диэн баҕарабын. Күлэ-үөрэ мичилиэ сырдыы, сыдьаайа сылдьыҥ уонна хас биирдии оҕо киһи биллэн турар эбээлээх, эһээлээх уонна ол тапталыгар угуттанан улааппыт киһи дьоллоох буолар, бигэ туруктаах буолар дии тапталга улааппыт оҕо буолар буолла. Онон дьэ бүгүн биһиги эбээлэрбитигэр, эһээлэрбитигэр махтана, кинилэри ахта саныы таарыйа билигин бу кэлэр ыйытыгы көрүөххэ. Мин эбээлээх уонна эһээлээх улааппытым. Икки эбээм уонна биир эһээбин бэйэм отто оҕо эрдэхпинэ билэр этим. Онтон оҕо сылдьан кинилэр биһини бүөбэйдээн, аһатан-сиэтэн, олбуордарыгар оонньотон үчүгэй баа оҕо саас ааспыта. Мин олох төрөхпүттэн эбээ оҕотобун, төрөхпүттэн эбээҕэ иитиллибитим, эбээ миигин дириҥ өйүнэн, дириҥ муудараска, туохха барытыгар үчүгэйгэ үөрэппитэ, ол иһин эбээбэр наһаа махтанабын. Холобура бу күннээҕи олохпор эбээм ииппитин, эбээм эппитин туһанабын, ол иһин эбээбэр наһаа махтанабын. Хаастаах көлүөнэбитигэр махталбыт үрдүк, улахан. Инникибитигэр оттон барыбытын оҥорон биэрдэхтэрэ дьэ биһиэхэ бу күн баччааҥҥы кинилэр баар буоланнар үлэлээх-хамнастаах дьиэ-уот тэринэн олоробут. Оннук курдук Союһу кыайаннар, улахан сэриини кыайаннар, улахан коллектив организована, улахан общественнай син оҥороннор, ол онтон бу Союз өттүттэн бу билиҥҥээҥи биһиги кинилэр туохтарын туттаммыт, политикаларын туохтарын ыламмыт, үтүөлэрин ыламмыт күн баччааҥы эмиэ общественнай син өттүтүгэр эмиэ урукку курдук эмиэ дьону түмэн хайаан инники көлүөнэлэрбитигэр өбүгэлэрбитигэр улахан үрдүк махталлаахпыт ытыктыыбыт уонна баар саастаах дьоммутугар баар дьоммутугар барыларыгар чөл олоҕу доруобуйаны ытыктыаҕайын кинилэр баар буоламмыт биһиги билигин бу тыына хамсыһыртахпыт оҕо сааһым куруутун эбээм кытта ааспыта эбээ оҕотобун диэххэ эбээм Зыкова Федора Филипповна миигин кыра эрдэхпиттэн бүөбэйдээн улаатыннарбыта. Гимназияҕа үөрэнэр сылларбар наар куруутун үөрэххэр кыһалын диир этэ. Олох дьиэбэр тугу да гыммат этим, наар үөрэнэн тахсар этим. Оннук студент буоларбар кини эмиэ улахан туохтаах олугун уурбута. Мин эбээбэр эбээбэр эһээбэр махтанан тоҕо диэххэ тоҕо эрэ буоллана наар миигин көмөлөһөллөр. Мин эбээм эһээм эбээбин Октя диэн ааттаах уонна эһээм Василий. Мин кинилэр наһаа таптыыбын, кинилэр миигин эмиэ. Мин бэйэм буоллар икки уол оҕолоохпун, икки өттүбүтүттэн мин да өттүбүттэн, кэргэним да өттүттэн бастакы сиэннэр буллаҕа дии. Ол иһин Эбээлээх эһээлэрбит икки өттүттэн наһаа үчүгэй поддержка. Оҕолорум буоллар истиҥ тапталга улаатан эрэлэриттэн наһаа үөрэбин. Иитии чааһа буоллун, үөрэх чааһа буоллун, оҕону даже оскуолаҕа таһыы буоллун, ол төрөппүттэргэ наһаа улахан көмө буолар. Сэ биһи олохпутун биэһин бырыһыан кинилэр чэпчэтэн олороллор диэххэ наада. Мин эбээм уонна эһээм Бэтэйдиэххэ олороллор. Эһээҕэ мин көмөлөһөбүн ньиэри аһатарга. Ону сибиинньэ Бэйдиэхэ дьиэ кыыллара бааллар. Эбээбин көмөлөһөбүн бэрэски оҥорорго. Эһээбэр уонна эбээбэр привет диибин. Агро хайысхалаах оскуола үөрэнээччилэрэ сүрдээх үчүгэй тэттик видео оҥорон ыыппыттар бэҕэһээ тыа хаһаайыстыбатын үлэһиттэрин күнэтэ эһиэхэ анаан көрдөрөбүт. Эрэ көрүөххэ эрэ ырыалаах тойуктаах. Бу биһиэхэ илдьит. Бу агро хайысхалаах оскуола үөрэнээччилэри көр бу хадэх тэҥҥэ олох хотоҥҥо сылдьан. Тыа хаһаайыстыбатын үлэтигэр сыстан. Кириэс Халдьаайы агро хайысхалаах оскуолата. Наһаа үчүгэй бу холобура. Практикаларын эмиэ ааһар буоллахтара дии. Алдан. Бу көрөөччүбүт ыытар биһи буолбатах. Көрөөччүлэрбит. Ону этиэххэ наада, сахалыы клавиатурата хачайдаан Ааха. Сахалыы. Наһаа үчүгэй. Дириҥ, дириҥ оскуолата кэллэ. Чэ ити курдук, онон дьэ оҕолорго биһиги махтанабыт, маладьыастар ити курдук үлэни уонна үөрэҕи өрө тута сылдьаргытыгар баҕарабыт. Бүгүн биһиэхэ наһаа үчүгэй бэртээхэй эпиир буолла, үгүс тэрээһиннэр буола тураллар, онон дьэ сылдьыҥ, барытыгар көхтөөхтүк кыттыҥ. Таптыыбыт тыа сирин чулуу дьонугар эҕэрдэ буолуохтун. Көрсүөххэ диэри.